kubwata libolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emiroberi yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugu tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu na limo asumucho munene Nairobi. Ensoko TV uburuso w'umuguse magega ya television ya Ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokonyulia ogokwa gose okubunchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaitu yobunchuria 0788666662. Buya kegemo mwancho muligari bwa Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemera inde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambiye. Ensoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana gose kerese serikali gose kubwatira dese serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lepo matojo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoire ni maega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge mutuko Eye n'Ensoko TV uburoso bw'umugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu bugeta sengia Ensoko TV mambi ya bono no sawa no kugena kwaninga kwa bokiribya wachakire kuyarigania asemero birya wiyerituko na botambe rituko ryarere teach kabere togotebanga Tuesday na bogondo tariki ni sano cyumutinye yo gatano manchito murigeria na no sawa no kugena kwaninga announce ya sole wachakire kuyarigania asemero birya wiyerituko togotebanga rituko buneliga ninga kire yo gwetuma kinga kibune kiga kwaboka wachaga gwetuma yo nyare ko wikirania imirubi ya gasobo mabwago ni maitina manga gendete kwenekiwa na boiga kurutsemo ni maito mwanjito murigeria no begete maisoma nyenga ninki wikira boniga kengenderete kwenekiwa kore nento nyara to kumanya buna butamba somurubiri Ensoko bwakire astokunyara twasemania twatebania nabego twasigitane kimambike ga twatebania wikira boninga ninki buno mugusito kana irigo kore etonyari tugusuka mutuigo ngomanjito murigeria nonse sole nani ndaitengwaria na somurubiri Ensoko bwakire tonyare togotebania tosemania onyere muna butambe asomtanda ito Facebook na watonyore mambi yabono una Ensoko TV na baiga sense media YouTube watonyore una Ensoko TV asina baiti studio 07886663
078 mara kabiri 6 mara gatano na tirinere namba yo mwaire abakunyara ko gusangana itwe ase namba yetu ya studio kwa bekorwa korwa gusekerengero kya goro nabega sensemeria WhatsApp ne kerengero kya goro kunyara ko bikororo itwanyara tugusuka mutumwa nchito murigiri kyagera togoteba butamba sigita singitu gya Nsoko TV ni goto wanchiro umugusi nyaraka gukwana na itwe nabege kerengero kya nyara gikuigwekana igongando cia soima byabono no bwateli bagali gukwana na itwe gocha sigita singitu gya Nsoko TV etunyare tugusuka mutumwa nchito murigiri nga ando cia sole nande na gukwaniringa Nsoko bwakire tunyare tugusuka mutwe ndaite kwikira na sense media Facebook ndadigati abalia basoira somoro bito Nsoko bwakire etunyare tugusuka nabo igonyoro mwanchito murigiri na nabo kubeke kerengero kyage mambia bono nyari ko gotebinga ninki kiri ubwate guchasi geta sengitu gya Nsoko TV gosekerengero kyago nkireke tunyare tugusuka mutwe mambia bono kurene ndara kwanya bali bara somtandao oito o Facebook na megasi namba ito ye studio aigo mwanchito murigiri andoche ndachakana bali babokire bene kirandeni seke omusoribe sote banga bwakire bya nari miyo morobirio bana baski basokora doha Katari weekend Nsoko TV out banga Nsoko na ya moyo kadiana na Innocent na bego comedian ngoyo out ba am tuned in koronya tieko korwa kera no ari miyo morobirio mbaka omoerio mugaka kiragita out banga keep up the good work na bego kirandeni seke omusoribe sunanda out ba kirandeni seke omusoribe susu kurwana kuru City Salams Club wikaga chuba sobo batebanga watching live Nsoko bwakire hateba nabaiga baboke nande basoime yo morobirio Nsoko bwakire hatebanga mamake Ruth Eve Mora Saromonyoni omwana zilizopendwa Atambo Sekerario Joseph Jones Bundia Menya nabego Johnny Mureka Kajen Joshua Mbiatirimba Jeria Kerbo Natasha Mcuti Enoch Mochere Bonfincha Mubisa nabego bana baskibaso awtebanga Moset Innocent Kibande Sokoro bonse baso mu yomorobiro mbaka Patromeo Momanyi gongo mwanchito mulgira nabakongera usangana itwe mamake Ruth na ataba good morning Diana na Innocent good morning to you korwa mabiri ataba bwakire bya watching live niko ndani pamoja hadi tamati nabego happy church suneka bwakire bya am tuned in kurwa suneka na Pastor Javet ageta Momanyi Patromeo Momanyi ataba bwakire oyo Momanyi na sporo ikuranya nchono lya ataba nyasaye otuanjire twarorire tikolia rero tigaimbokie ena kumachero musirwesu zeria kirwo na mashabiki onsi yen Nsoko TV emis recall outeba Fred Moga nerebwa kirebia kurwa St Peters nyakinyo miss recall Fred Moga mutri na my wife Ruth Mora manjito mulgiria negati abari bagendete kubikorwa korabwa sinamba itu studio na ina bakogenda usangana itu mambi yabono asomurubirite Nsoko bwakire etugendere usangana imambi ya bono kulino manjito mulgerelia imambia bono bigongo tebingana manga gendeta kwene kiwa nande butame go tebinga wika tunyare tugo kumanya tunyare tugo sanga higando chibara basi basaote bakaribu Nsoko ena kumochere ena kunyambane Salome Onyoni Flora Isoi mama yao Joshua Mbiatirimba Rogers Nyarikira Limosioma Douglas Songau Douglas Ogega na bego Sheira Kemuntu igatia bando manjito mulgerelia kurende tagite omo director ne ara toire break ya kego tunyari to koirana tugende usanga somoro birito Nsoko bwakira Eye ne Nsoko TV uboroso bumugusi magega ya television ya Nsoko wikasero yao kwanyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyori baga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere gwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 amorire nigagendrete gotose mwana boire bukia tali yesu sera ekegonko esukari
lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyora lichibu asomurobelyo bubugima nobo cheno asora bego kumaniwa n'abanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunga tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyora murobelyo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa iberi chabutuko ime Yensoko TV oburuso umugusi obulimira bw'essiro y'obunda bw'ensi kulenge tali nchirende nsura krobulemi obiyoke enyore libaga lya bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya egyo bulimi bwekerero nechikolinga asobolemi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya gaja konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete kunya kukina yoka maraba kunya kuyana nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe tosemogondo bweli nebisumu ime na pathway machine Kile sukuri ya Jumaine chinsa ni bere chamuragoba weka chinsa isato asomurobere oboremi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomurobere boboremi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bw'umugusi. Onye kubwata libolyo obosemya gusekero kende gyonsigoro y'emiroberi yaitu Yensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikirili uko lya email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga Hazina Towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene o Nairobi. Yensoko TV oburuso bw'umugusi ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririye imena isiko yagusi nagusanga nabayaeteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukine buya ngakina kine buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngotiferpo ngoira samago wani kamanya gutokanga na twaliro bali ona wachagete aya nime yo murobelyo bw'umwenori kirali tukule Jumatano chinsa iberi chabutuko ime Yensoko TV oburuso bw'umugusi. Eye Yensoko TV oburuso bw'umugusi. Taika kianda maiga echinsa 12 semambia bono na nemono ekera togenda tasomuroberi Yensoko bwakire semambia bono tukobwatara no yominto Diana semambia bono buna twagotebira bokunyara kabago gokwana na intugo chaga iga se namba ito ye studio nambere 0788666663 namba inere WhatsApp na bokulike message WhatsApp ototomere elioto tebia soleri tukolero ni ya Tuesday ni manyetenga semambia bono bali mugendete kuyarigani kogenda semeremo bono murenchira abande bachire
bali bakwira mabere barabairire mambia bono bali baguchikotwera chiombe chinsiaga gwaikire mugondo kwa letre chinsiaga igase mambia bono ngo kwariganio nyara ko bagoko bana intwinche nguru Innocent Onyango na mono ase mambia ngo batabi nabugo tubwatia sense meyo itoyo mtandao Facebook asa kugenda umirane na ababwatani ba internet chiri bukomi eliobe egatia bali bagotubwatia sense meya Facebook ogenda sense meya YouTube na rutubwati buna Ensoko TV elio asenchira yubwango otatebinga ningulia ase mambia bono gotenga boka elitogenda goswa ase kibago esencho kwenye Diana chakire na namono konya sukiribosio goira nande nche kuligire bali basoira so mtandao kolende ntagete turagenda selinga na litolira bwa semambia bona astogoteba ngomuntu korota nabo akubwata omoro umuge kali imeyichi ndoto muntu korota nabakubwata omoro umuge kali imeyichi ndoto igo nelinga igatie lingana lirira bwa semambia bono asogototebinga ninkikelia emining yelinga nelindirieli na namono eliotumanyi asenchira yobwikirano nabona gotebyo gutwakire simigo chaga igase studio otumanyinga ninki linga nelio lirabuli koba ligo kwanira go semining yaye ya neliriye asemambia bono buna nagotebyo mwanchu muligereri nigo gotwakire simigo chaga iga na gutumanya elio tonyara kabatogo kwana naye elio togende bosio mwanchu muligereri asenchira eli yobwikirano buna nagotebiri namba itogere 07886666 eli tonyara kabatoko genda sobwamo nakoranga twanyara kabatokoranga ningi kilikibwenerete egati yabiri nagotebiri semambia bono mwanchu muligeri tukorobere no gukumanya maiya na gokwali baga naye unyara kabagotetebinga ningi kegende talia sole eli tonyara kabatoko genda bosio nakoranga twanyara kabatogo ikirani biri bibwenete nagotebinga namba itogere 07886666 3 inere namba ito ye studio elitonyara ko batogo kwana sobwamo nakoranga twanyara ko batoko genda bosio nakora twakore kilikibwerete asemambe buneye iga ailio tosuke bosio nintagete koraligereria bali bagenderete bunakera nko nakuyaliga nikoranga kwaso atole asesimi yeito tonyara ko batogo kwana sobwamo nintagete turanyora kilige gotebekano mwanchu muligereri koraligereria ngambara bali basoire na namono tonyara ko batoko genda bosio nakora elio tonyara ko torolenga ningi kelitoko batogo kwana na kero kya semambia bono elitogendere na namono senchira yobikira ntigandara aligeri barayi bali basoire asomurubelio semambia bono kerana tebirenga tokoligeri bali basoire asomurubelio na interpretation yelingana litolirabu semambia ye elitorolenga twanyara ko batoko manyanga ningi kelia kere eliotonyara ko batoko genda busio taite kora bwata bali basoire asomurubelio semambia bono na bunko na koligerelia togotebanga se system yaito chinga kichinde nabokonyoranga bintu byachire nchira byachire twara ligereli twaranga ningoliole asomurubelio semambia bono elitwanyara ko batoko genda nera sobwa mondoje chetri chitaika 13 mambi masemambia bono na intu tubwatalinga na litolira bwestogo tebingo muntu korota na bako bwato moro muge kali chindoto imito tebi ningi lingane lira buliko bali gokwanira konye Diana ga itire oligereirie bali bale ase kikosi esemambia bono nindoche Barnabas ke basokuru chinsemo jiricha do Katari agotebe nsoko neye moyoka Diana na Innocent biabono comedian ngoyo agotebe yam tuned in from Nyati kokurwa ekera niko ndani biyamono umugaka kira gitago teba keep up the good work you are doing biyamono naye kira gita umugaka kira gita asoso murobili kira Dennis eke yo musoliwe guswago teba kurwa chinsemo chana Kuru City Salams Club goika chinsemo chirichaga chubago teba watching live ensoko bwa kira abayiga baboke nagosoime yo murobili agateba Mamake Ruth oyo abeiriga agateba simambia bona boke if mura Salomo Nyoni mwana zilizopendwa Tambo Sekerario Joseph John Sebunda menya nindo chega igagatebanga Jan Momureka ke Jani nabo igongotebale Joshua Mbuya Trimba ngotebale Jeria Kirubo Natasha Mcute eno kumochere Bonventure mubisa nabo igagota Barnabas Kibasomo Setino Saint Kibande Sokoro nabo igo Bartolomeo Mumanyi negati yabali bakoboki wasembambia bono na uliokurukunga asilieta Dennis umusolibigesu kira Dennis umusolibigesu Mamake Ruth agoteba good morning Diana na Innocent kurwa iga mabiri bwakiribya na ndagoteba watching live niko ndani pamoja hadi tamati nindoche happy church Suneka bwakire we are tuned from Suneka na Pastor Jafet Ageta Mumanyi byamono asabali basira sumurobeli Bartolomeo Mumanyi agoteba bwakire uyo Bartolomeo Mumanyi bale na ziporo yakurwa chinsemo cyanya nchonalira asagoteba nganya
Nyasaye no muya otwanchere twarorire litukolinde liya asemambia bono na ngobokiare Enoch Muchere musulibwe gusu Nigeria kirubago teba na mashabiki on CP Yensoko TV mystical Fred Moga kwaraira matuko tutarakwana gateba bwakire buyakurwa chinsemo cha St Peters Nyakenyo misia secondary school nero kurunge mystical Moga muturi na ale numungino yo kurunga Ruth Mura asemambia bono nindo che Barnabas agateba mbia mono sana Enoch Muchere na boigo na begetega iga Enoch Nyambane Salomo Nyoni Flora Isoe mama yao nindo je Joshua Mbuya Trimba Rogers Nyariki boigo ngotebya le Hilary Musio ma Douglas Ongao na Douglas Ogega baboke semambia bono na boigo gagokorera Sheila Kemto Enoch Muchere ni gale chinsemo chirichia isebania nere gagoteba good morning Yensoko Nyasao ngancheire nande narori litukolinde kurugaiga isebania boda ngoganelia banafunzi bonsi ipi ba Border Hill Academy asagoteba asubuhi njema na akobateba watie bidii kwa masomo na libugima bwa mambi burabe obuya asamatuko ayuale bosionaro anemona ko bagakorwe esegitugo chia sabana bali bakogenda ase skuru jeria kirubaga tebambia mono Clan Dennis blessed day ahead and thanks for checking on me bia mono yonjeria kirubukuru chinse mochiri chia man mabaharini ndoche boigo Enoch Muchere na wale gaiga nande ndoche jeria kirubaga teba rise and shine for the right has come and kurwaiga chinse mochia man mabaharini kingdom goika kanyimbo mwakiage village agoteba gali na baibuli ba yoyo mukurukungeli na Mariana na bana babo bakurunga Mazdiga Macdotak na my husband yakurukanga Ben na bana ba Mintobon CP no musulibwe gusu nabo agoteba nga watangazaji wote wa Ensoko TV batwale litukuligia kwa niaba ya batangazaji bose tokana baruwa ba Mintotokana baruwa mirimo gaiga goteba thank you so much lameke muri bagoteba ne Bluetooth senior kurwa chinse mochia mara ni bochi agoteba no ara sumurobeli following nabo igo nindo chega iga Barnabas akubulinga Diana onyembura kegotwa pneumonia era kulia igo okora okay okora bantu mbe okay dado ira niregaiga babu atumjadala litukulia goro bagoteba Diana ngadi Diana onye embura kegotwa pneumonia era kulia ingo okolera abantu agateba mbesi bya abantu babasegwesi byo mboro baganyomo gasama che yo kunywa amacha atigarite no yo kunywa na korosi ndagera kai kasi yabere ngong sana okoigule semambia bono ngamacha atigarite no korosi ndagera doche chetri chitaga 15 na ibira semambia bono mwanchu muligile buraga tebe intogendete kubwati bali basoira somtadao ili tonyara ko batoko genda sobwamo aseli tukulia lero chire chitariki 5 mutinyo gatano umwaka bw'ekiri 2025 ne moge kogera ikine cichinga kinanda abana baitubuna bali wiki ya kabera ase skuru togateba nga tumanyete ngambiroro tubwenete go ikirania bali bagendete kuligiria abana baitekera muko batambuka ikipara baiteliri kale gwa gachiri kilomita 3 gwatebe unsamu ino kwagenda na maguru rero bakwenda kimita 5 ibere kwanyoranga nande ngurigiri gubara umuntu ko bakoba kero kwa uri bagoira abana baite skuru so mwane skuru ay no mogendi either bwe pigi gore bwe gali lende abana abo baira century rendo ngabangi nabone ngana libabo kire bagendete kwiyaliga nikogende chiro baroro babugate asemambia abona mana gwago cha Nairobi gaiga dauranyore mbona kali kubikuchigali atire gorende naye kerora abo kanyora bangi nabale Kenya mbura netwete tigakona kubasialera mache kanyore gali gweta bangira bana kogenda uchiya bagukwana mangana tabwe tekera babukira semambia bono nande toba nayo mwango kuramu umuntu adobaroro nonya taramocherwa okonyora ari tayari sana gutwara agantu gitikalia tete gogotebi paka gwasinyunga kai akana karukunga igachakira negati ya birito kabatogo semani bunege saku ekere mambi ya chire buneye iga na namono tokorenganya saimbu ya mono asoko rulibaga nande twaroli tukolinde Tuesday bwate ayaye nande anemono lili tukolia gatano asomutinyo gatano tali abanke baliro lira abande mbale baganeti kolirora kolende mbalirora kokwanyo libaga kwabokire nyasako ile ekegwa kyokumanyanga nkikilkebwenete gokorekana soka eliokore onya guturanyora kilio gokore semambia bona liona goite sabu nayo ulio bwata emirimo no manyeta abantu bali ekenyoro kurangiri kwa motebi ogokorere emirimo tubasa kumulinega asiese ncha abantu bagotetinga kwa mwetebese akanda akagore ngoko ate batumbale konyora ngakera kwa irwe bese
kwagurira magena abere gweturi guchinyombo chigoturagia abe bichuchu muntu atebo muntu yongo cha kumutiga achate nengire buone talia haito gatese babia bono kuri no gosegetana na gochaka lituko una egesa kukiumo gusi litonyara kabatoko gena doche chetri chitakemero ngibere maiga ichi sai komerebere tagete togendo muti mukoto kwirana togoso asensemo ya mayi litukumanyinga ningi kilikegendete kurwa chinkongo aiga na Soko TV murobeli na Soko bwakira. Soko TV uboroso bw'umugusi magega ya television ya Soko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tukuralia bukwenyulia ogukwa gose okubunchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobunchuria 0788666662. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Namira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na hata katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Chinchira chito chigekoronigo chira Soko goselugwo konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikyagire Soko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa Soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira cyago goikaransanse na kubeke TV yawo kwene kingangwe somyo uregekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere naboigabangi nabanyika iligo kwanero kwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera lituko ri aramisi chinsa ibere igoro imeye TV yawo na Mbeya Soko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Soko TV oboroso bumugusi yegoro yeito imeye Soko Soko yegoro yeito imeye Soko Soko ibiengia ya
Tire ngumanga buna leo. Eye Nensoko TV, Oboroso bw'omugusi. Tristeke mirongo ibiri na isano maige ichinsa 12 semambia bono nande togosasa semo ya maiya na batebinga asemambia bono namange tobwate tugukumanyi kurinde tiga turachaka no robot tugwikwanire ntu nabaliki na namono kurwase county ya Kisii kera abaliki banyar tukaba gucengera litukulia abaliki na bakaba bakumira na se county ya Kisii kurwase bitaseni ao baliki baito nigo barenga senseme itiga turegunga nkipethul machini banyar tukaba bagukwanira iguru yabaliki bunentu bene Nerbia abariki kwa obusuburi bwabo akira bagwikarania mirimo yabo yakira litiko yokogokia goseme nabo igokomanya abananchi okonoko bori wa kwarure na nsemo y'abariki memo cyobosongo chinga kicho kuricengera litikoria obusuburi bwa bariki nsenki maritiko okwana chinga kicho bakora no myakero wekiombe gya Kenya Correspondents Association KCA Adson Matara nganya kaboga kwa robya bweru tukeriga asabariki kwego busibore bwabo abdaro ni rituko ria abariki kuse abatangazaji Kenya ngima pako chengera rituko riabo rio obukori emirimo haiga Kisii abariki n'abatangazaji ku rwenseme yega basoire na barabu chengera rituko rio lakini ngo sababalenga tiga abantu tokuruka bahamate babaligirira n'abasani babo yani a community erigirira abaliki muna abantu barabasani babo ligo kolega sikomo kera abaliki aba mirimo yabe menene no kubamanyia mangana atekire ense kubasomigiro ya mangana muna abachenu uburimi naende kubagokia mnabono chingero na matera mukuiwa wetira ase chiredio ase television na wao igati ya abariki nabo igabo botene aha ni gabanya ko babakwerera chinga kichinga ngo bagweterekera bakoremeramo yabasogocherwa pasipo hawa waandishi hatutaweza kupata ujumbe ama information yoyote kwa jamii kwa sababu sisi ndio tunaelimisha, sisi ndio tunaweza kuwajulisha kinachoendelea ulimwenguni. Jambo lingine ni usalama wetu wakati tunafanya kazi yetu. Pengine vile tunafanya kazi haikufurahishi. Leo umeona pengine kitu tumefanya ama story nimefanya haijakuendea vizuri. Umetuma watu wako wametuvamia ama wamenivamia. Kesho story nimefanya inakuendea vizuri haijamuendea yule mwingine vizuri. Pia yule ataona huyu anitaki ananipinga. Pia atume watu wake. Sasa tunaona tunaumia sana. Yeche chigotageti abalike mangaseti batali kogenda bunera ini batagete. Nduna abantu tole trained ndori kwa namuna mona sasa gototebi toka namuna twarora una twaigwa na andi muna tumanyete. So nalo gukoboliga abaliki baita magaseti abande bali mwasoire ase social media cyabana siasa tako bagispass abaliki bamina sengenjore moina ali gere siasa nkoherere journalism negenderete asebono banyako bakobore byombe byonsi byoborendi kwana kinga nkoya na baramangana abo internet abariki gocherwa eryo abariki banyarobose bori babo tokobori inspector general nechi court Kenya tobori mongo na kome etotageteiga tigebi nebi eibage bimbiroje kaine binde byoka kibicha mbibage mbimanyire bikorwania abararia bikorwania kiripota Kenya ningi muganyete motari ko bitingera ebina byabo bikorwe basoe aliasakurunga kurekebisha na haki. Tungeomba pia idara ya usalama waweze kutusaidia wakati tunapiga ripoti, mchukulie jambo hili kwa umakinifu sana na tunaomba tu ushirikiano na usalama wetu. Ule uhusiano wetu
wa kimaendeleo kutoka mashinani mpaka kule juu ulimwenguni kote. Kwa hivyo mashirika yote ya kiserikali, mashirika yote ambayo ya kiutu, zile changamoto zote zinapitia kwa wanahabari ndio zifikie ambapo mwanahabari anastahili kuangaliwa kama kioo cha jamii ambayo kinastahili heshima mahali popote ambapo kinaonekana. Kuripotiria Ensoko TV kuromo chobo songo Nchepethuel Machin. Nchumuligiriri tukulia balikiria renge ria igoro na namono bali bakwire chingaki chiabo baikaransa basaka batukanande bakumanya kiri kigendete gukorekana ase orogongo namono kurwa city county chitu chia Gusii tigatogende bucio mukonyi bu murai wikiama kia Jubilee Muske Fred Matiang'i itukulia igoro nere nigairete chingaki na kurwa oroboti rwa rorekanite kobagikiria abarai bali bakubwatesia serikali asikiria samatukabwango barorekanire komomochia omurai omukuru bwense Uhuru Kenyatta kubwatekana na kiri bagatebang'ani gagenderete kubwatesia ensemelie kwamiriria serikali gatie bitambukiro biri abarai abo ko amiriria mini bakubwatesia serikali barorekane koira biri batebang'ani go barachikorusia nonye nengeri yaye yomutimuke kurunga pension lia konyora kurwa ase serikali. Abarai be kiama gya Jubilee bamochirie abarai kurwa ase kiama kya UDA au batebire bakomochegia oyo kabeire omurai bwense boigo omurai bwe kiama gya Jubilee Uhuru Kenyatta kubwatekana nenkwana yae akorete na babwatani bae chingaki ekiamekyo kya bwato musangiririkano ritkoria Jumamosi ase county ya Narok. We will not even allow and encourage our members to use that kind of language against President William Ruto because it's indecent, it's unbecoming. We want to build a decent society and a society that upholds truly the principles of democracy and decency. The retired president makes one phone call and the government screams the whole weekend. What kind of people are these? And we are reading now the Kenya National Bureau of Statistics, a public sector government agency, has told us clearly with data and statistics that 2/3 of the stories they have been telling us are just blatant lies. Kama rais ameweza kustaafu, ni vizuri awache kwamba yule ambaye yupo afanye kazi yake inavyofaa, ili kuwe na umoja, kuwe na utangamano, na kama kuna mambo yote ambayo pengine yanatokea, basi kuna kuwa na mawasiliano. Na hilo ni jambo ambalo unaliona kabisa hata kule Marekani wakati rais amestaafu, anakwenda kufanya kazi nyingine. Na leo asubuhi nilikuwa namfikiria yule Jimmy Carter ambaye alikuwa ameishi miaka mingi zaidi, na alipoacha uongozi yeye alienda kushughulikia watu, akaenda kujengea watu manyumba, akaenda kufanya mambo ya kuleta amani, na akaishi miaka mingi kuliko rais yote mwingine. Na hayo ndio mambo ambayo yanafaa kuwa wakati unapostaafu kuwa rais, na ndivyo mtiposa iwe ni kielelezo chema ambacho kipo katika jamii hii yetu ya Kenya. Kukwana kurwa ase amagacho amanene yekiamekyo imeyomucho Nairobi abarayabo bakoragwa no mokonyi bwe kiamekyo Fred Matiang'i niko batebire UDA nigo gyasinyirwa gukora egasi na kigekogera ababwatani bae bachakire kung'anya kurwa ase ekiamekyo. On a weekend when senior members of your party are announcing that they will not defend their seats on your party's ticket, when it is clearly displayed to the world that you are a sinking ship, would you be spending your time insulting your predecessors? It's amazing. We want to ask these brothers and sisters of ours in government, there's work to be done, a lot of work to be done. Let's focus on that work and build our country. President Kenyatta is retired. He is a member of Jubilee. He is going to be a member of Jubilee and is playing his role as a member and the leader of Jubilee. Leave him alone. Let him carry on with his businesses. Korengana na mangana ya kwanete abantu aminto mwaroche weekend yebuna yaerete mwarocha serikali ya William Ruto ekera igoreta abantu baje kuruororokoreta mangana yecheche na kuramu Muske Uhuru Kenyatta. Tutake tokotebiga Muske Uhuru Kenyatta Muske William Ruto ase serikali yaye abwate bonoiga abakenya babwato bokongu bonge sana amangana school fees capitation teigo so ase school
amang'ana asha abantu aminto bakurwara basirira chinyagitari awao bataikonyora ukuwenie seng'entu chibesa chiashanchiyo ekegori kia itegeke a promise ti ari gocha kwa chigasi bono iga mbanya konyora chigasi enseye igebwato bokongu bunge sana na koreng'ana nebirengereria ebyo itwairete ng'anko korare ngomo kiuyo erindegere kora ng'ebintu ebiga twakwanire bya mnyarire gushugulikiwa ase bono abarai abo nigo bono baruro kuburia gochia ase abarai bekiama kia UDA gokorera abakenya emirimo. And those elected leaders, I want to ask them, sisi tunawaheshimu, you know, we are not going to walk down that hole of behaving like Precambrian people, you know, insulting others for no apparent reason. Tutawaheshimu, hatuwezi kuwatusi, lakini tafadhali, you know, let's build a modern country. Kenya is a serious country. When you see the kind of arguments we're having, it's a joke. Itotagete gotebia abantu amintasi bari enga kie bono ya ikire na intu na bagusito wenete wechoka erindegere gwiko mwaka ondo 2027 tunyare kubiko burayi buya buranyare kokonya abagusi baito na ende bakonye Kenya ngima. Ngoripoteria Ensoko TV kurwa ase omochio Nairobi erietariane Linet Nyambane. My fellow Kenyans, when you see this language and you see these people talking like this, you must be asking yourself the question that I'm asking myself. Do you want another 5 years of this arrogance and self-destructive hubris? Another 5 years of that? Wanchoboli liko igule ni nkwana ya barai bali ba Jubilee fa sogetri tukuligo bakoragwa no Muske Fred Matiang abwese barorekanete komochia barai bali bakubwatesia serikali. Toko genda bosie ase tundende ya kabere nigo bona bamenyi be county ya Nyamira anamono bawchiko babwesokia libanyara kwa bakolengwa na kwa webirole byabosa asumuro biliole orange ase lituko ya gatano gochakira lituko lya lero na ase bachakire barachakire kurwa chinsebo chia Nyanza bwa parish bagende gwika chinsebo giri chia Jerusha Marindi na boigo omwali bakolere asenseme kuruku ya sengera ime yeligoma morobilio yoni gokoragwa nebiyombe bitali bya serikali higati abali bakora umurobelio yuno mu subati kurunga Philomene Morara PME Philomene Morara a PME Foundation Resource Foundation abo igo Light of Hope Initiative amoneli kurunga Lihams Hospital nigo basabira bamenyi ba county ya Nyamira besokiri banyara ko babakorengwa na nigo bagenderete kurigerelinga banyara ko babakorenga gwetani abamenyi borogongorwo gwe county ya Nyamira chiriwe 20 asigika kya matuka 5 ali bosi umunchu murigereli noro murobelio yo nigo bono ochakire litukulia lero roboti ru nigo rokoleto no yuminto Steven Nyarikembunde. Mega yentunda entangani yokorengwa maiso na gosira bamenyi banyamira nebirore asa menyi chiriwinye bakonyegete no muroberio ebyombe bitari bya serikali bya Philemon Morara PME Foundation Resource Foundation Right of Hope Initiative na Lions Hospital gasentunda ya kabere nande barachakie umuroberie kamnoyo ankyo asa matukatano asbarene kirenga gyoikirania kuri ya bamenyi be county ya Nyamira wetania chiriwe 20 nenjere yemo yo kwirania okoboko ase amate asamarita Douglas Rutonkeo selisosa lero turegane kiombe kanene sana tukubwatirana World Foundation ibira tukubwatirana ne kiombeke that is foundation ya Douglas Rutonkeo lisosa na PME Foundation Philemon Morara PME Foundation the organization ya Nairobi ya mekurupa Light of Hope Initiatives na banyagetari bande ku Lions Hospital tuachirega iga guseba achirega igo tokonya munyoretse twakore exercise kekiala last time kolingolia banta maiso erinde bakanyore birore abande bachire face ndi ya kabiri yetankuru kwa Philemon Morara PME standing senator 2027 igorende otuacha iga kuna onkea tebire aswe okoronjie process ya AI screening phase 2 phase 1 inja arete yen phase 2 phase ye okava accounting nande ntoje tobe tuko na koteba asetoko genda phase 1 I think ntu akoretang 4000 phase 2 asengenje timu erenene actually target yaito is 20,000
korengana na Philemon Murapiemi uyu kurigie kirokyo ba seneta se county ya Nyamira nabo igo Douglas Orutuonge Orisosa uyu kurigie kirokyo MC ase ward ya Bogichora igo bereire nga ko bagusi abantu abange bagutumeka chingo gento gekogera rioki ko basaria maiso igo yababetereirie koreto umurobere ga sentunda ya kabere. The reason as why abanyagetari aba bakira abange sana tuanyoda abantu baita maiso na sare gete sa gutumeka chingo usonye surgery etagire watebu surgery bochikokorwire surgery einero tobwato mubango bali bonsi baguchikonyorwa batakire surgery naande partners bande nababuna tora tobwateranete tuchikorana kitugochikokonya bali batakire kwa surgery ego era maiso na ara ukoro kite beauty yense ukore togomana wanenjera iga maiso negendo kia maana sana korengana n'abanyagitari korwa ase kiombe gitari ya serikali kya Right of Hope nigo gwetania 53 igoro yemia y'abantu abanene bagotwara umuchando bwa maiso egento kyagerire barigereriwe asoboime. It's very okay so far. I think 15% and mainly in adults, but for children not that rampant, but it affects adults mostly. 80% of the people are suffering. So mostly people suffer from diabetes. You find someone maybe, and these are things that develop, and so much from the area that in Nyamira, we are interested to support this community. Philemon Murapiemi nabo igo Douglas Orutuonkeo one bakurigie ebirogo ao nigo batebire ng'eganga ya benene siasa etarikaso mwaka 2027 kwenekinga goirani bare okoboko ase amate. The reason yenene no go give back to the community. Ndu no other so meta no tukine area ayo normally abantu kora boli bolengi gekogera togokolegas together na pia mibarengere gosenje no baseneta ngo boli njitiri ko boli baseneta chegero ugiana ngo boli kiobwe omoyo msie babo kichora ward lakini siasa ya Roma ina bo munya kurutwa makini bathe ba what and what ntuge ndukire na abantu beitwa konyegeri tangana igondere DP asogo korera abantu banyamire gasi yo baseneta ono iga igombware chipiri sana ngo jigo present a senate kana ajoriro ono iga moroche egasi bune na basani abatobwate igo I'm very ready. Steven Nyarikie Munde, Ensoko TV, county ya Nyamira. Mulikito Steven Nyarikie Mbunde asoroboti oruru wagale na nemono rokoro kyobo konyo bukuru gochia sabamenyi we county ya Nyamira asoba kuligirirwa maiso tokogenda bosio muraibwa basubati kurwa ase county ya Kisii omoskedonya abuli umeranire na abanyakiumbe ase Kinyoro oseniga umerantili tukoligoro na abanyakiumbe be Kinyoro kiabonya ando ebunge ya Bonchali miewodi abo maliba ase alekobaga kurwa ogosegeta gochia sabangena kwaga kogacha chibes chiabo sebigancha biri bakonyara kwa bagotwara sobwa mu mwanchu muligirite tuyiguninki murayo yabetega kwa na senseme ya Bonyandu nechi base chichebyombe tegamba tebekene kya mangana office yo muumandrep ebeseriere milioni 8 no tokorusie basari nerere kyombe nerokore gutoko abana chisanitary towel ichiebinte bibyabo no tokorusie gesima twa beka yani chire chinke bono mpake go video twara basani egere beseye oikera abantu bamino ogusabirira uko kwabera ukongera kini nje nimbata abasani naende kene kya Yeso no ndiri kugora ng'ombe ngotebole tugorigie yegeredi osorigie yekegusi kwamenya konyore yegeredi fresh yan nere bwata mabera mange eke maana gosobolimo bono nche na amwa mbere ne serikali nguse binto ndetera abantu baminto kyagara ke maana nto takaite ndo abangena ntulie tandire tochake kwanera iga okonyora ntoyo abana baito osenchire egere bono onye mwarenge ko kabesa ni 40 bono lero mubeke chiri cheno 40 kando mukabesa ni channel bumya mochate ko babuya abangina monya kwerwanerera mwirwanerere mambi na mambi ende tutakuwa sawa. Abana baito bagende chisiburu esta yeto chai
gutugurwa gukurwa sensemo ye bunge ya Bonchari nigo igoro abanachi bine 35 babiri babete bagutia nigo bachiko bakwira mabagase kigambiro kirike igoro na nemono asbachiko bagwikaransa ase bigambiro bachiko bakurigirira mangana ali ebintu bitwetana ina abande bagenda ase bigambiro byendemero na nigo bono mwancho murigiriri ase litukurigoro liabete litangani ase historia yense ya Kenya gutiani abanachi ebina banke nabo igo gukira boniga nigo batebanga umubaro bw'abanachi bina ni wikire 95 asemia igonga abakenya mbachiko bakonyora bokorera tiga tuigwe ningigia kwane tu sensemo y'uburayibwense kero murayibwense ara itumurobiri. To the people of Kenya to work with the judiciary in a manner that will help build the capacity of the judiciary so that we can, all of us, as we serve the people of Kenya, do the best for our nation. I have seen many judges here, people who have spent many years in the legal profession. I was wondering at some point why the people who came here were very mean with their applause. And at one point I was wondering whether you brought the right people. I thought you came with members of family, and I thought you came with friends. And I thought members of family and friends would very well appreciate what you have done. Can we a round of applause for these people? Yes. Yes. I mean, these good people we are swearing in today have spent years, 20 years, 29 years, more than 15 years. And this is a very well-deserved occasion for them, and they deserve a round of applause. And I have seen across, with different experiences, I was telling Belinda, I like her. Machumuliri numurayibwense litukurigora kerariko bagagotiania banachibina ime yo muchiyo Nairobi anemo nase nyumba y'uburayi tokogenda busioni go litukurigoro abarayi bekerengo kigoro bekiama kia ODM inseli ya bulikurunga National Executive Council bomirande ase county ya Mombasa gukwanira amangana tungete uburayi bekiama kia ODM na anemo no kurigirira okubwaterana kwa obosio bwa siasa yo mwaka w'ikiriwe 2022 gati abarayi bekiranita senseme ya Mombasa no mugavana bwe county ya Kisii Muske Paul Simbarati taite turanyororo boti rwabarayi babete bakorwa maega yo gutwara ebikale byo ibalenge ase imirango isikire. The founder is no more, and we have a party leader in the name of Dr. Oburu, whom we are supporting, and any issues that we have, whether from the ministry or from government, because we are there, we pass through those officials. That our being here is in recognition first that there is always a time to lead and a time to leave others to lead. We have led this party. My two colleagues here have been deputy party leaders. Myself have been the national chairman of this party for 10 years. But we were seconded to government by this party, and so we could not hold the same positions. But there are people who have succeeded us. We must give them support, work together with them, and work under them. Because when it comes to party machinery, they are above us, we are their subjects. So we have come to demonstrate unity in ODM, and that ODM is one. Or Wycliffe Oparanya, or Hassan Joho, or Beatrice Askulu, or Opiyo Wandayi, kabla ya kuwa mawaziri, sisi ni watu wa ODM. Sisi ni watu wa ODM. Na nataka niwaeleze kinaga ubwaga, mchana, chini ya jua, hapa White Sands, jijini Mombasa. Sisi tumebaki na tutabaki kuwa watu wa ODM. Kama ni mawaziri ama si mawaziri, sisi ni watu wa ODM. Na vile vile ni kama yalivyosemwa, kutia kwetu nguvu katika msukumo wetu ni kuwepo kwetu sisi hapa. Na kwa sababu tupo hapa, tunabeba masuala ambayo yanaathiri pakubwa hasa wafuasi wa chama cha ODM na kuwakilisha matakwa yao katika serikali.
Ndio maana leo tunakuwa na tathmini kubwa ya kwamba uwezo tulionao kiserikali usaidie na uboreshe maisha ya Wakenya kwa jumla, pasipo kuacha jimbo moja ama kulemea katika jimbo moja. Yani usawa katika taifa letu. So tuseme tutakavyosema, tunene tutakavyonena, tutende tutakavyotenda. Almuhim, ukitathmini maneno yako kwa kina na ufikiri kihalisi, sisi hapa ni wafuasi kamili, bila tashwishi yoyote, bila kusuasua, bila wasiwasi, bila uoga, bila kuficha mchana, watu wa ODM. Mungu awabariki. Chumurigiri chetri chitake 50 maiga ichinsa 12 kera togendete kurigiriria gendete gukorekana kurwa ase chinsemo na mono kuigure abaraya ubekia makia ODM na babere bagukwana iguru yekia makia ODM na mono bali bakurukwa bagwaziri aswa gatebanga kebe kirigocha baraudigo bagotigara kwa abawaziri bekiama egose bagotigara kwa bana chama bekia makia ODM togende bosi mwanchumurigiriria abamenyi kurwa ase county ya Meru bono besokire na kumwigerera uyoromo konyi bumuraibwense Professor Kithure Kindiki asekeli batebire nigabwenete ko bagagusikwa nabo igori bagali yaye tire nyara ko bali kubekwa gucia saba mireli tigaturigwa chinkwa na chaba menyabo kurwa ase county ya Meru. Hiyo tumesema kama wa Meru tumekasirika. Tafadhali rais, tangaza msimamo wako. Juu hata sisi hatuelewi. Mbona mtu kama Joe atatukana Kindiki na uko hapo na hatujasikia ukiongea kitu yoyote. Kwa hivyo sisi kama wa Meru tunataka kuambia rais na tunaomba rais na tunataka kumjulisha hivi. Kama akona Kindiki, we can assure him of the support of Merians. All Merians are going to support him. Lakini akiendelea kuguzaguzwa hivyo anaguzaguzwa, hata sisi hatufurahi. Tunaomba kama utosheki na kiti ya siezi, tunaomba uondoke, ujiuzuru, uende ukaombe kiti ukiwa nje, kwa sababu huwezi kuomba kiti ya makamu wa rais na makamu wa rais already ako. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba utampia heshima, kwa sababu mkubwa wako, ukisema unataka kiti ya mkubwa wako, hiyo ni kuonyesha ya kwamba hakuna heshima hapo. Naomba rais pia asimame kidete, amtetee, amuonye Joho na amtetee Kindiki kila pahali, kwa sababu Joho amekuja vibaya sana na si vizuri hivyo anafanya. Anafaa kumpa heshima. Kama ni kutoka atoke na uzuri, atuache na amani na Kindiki wetu. Mupatie serikali nafasi itufanyie kazi mpaka 2027 ikifika wakati wa siasa. Ndio wakuje watasema ile kazi wamefanya. Na nyinyi opposition mkae tayari, sababu wengine wenu tuliwatuma huko na hakuna kitu mlitufanyia. Kwa hivyo ni lazima tutaangalia kienye Mwanchumurigiri robotiro kubwate bono norukorokia ukwirana inka ku musbatio yomo ndochega igabago tebangani gakuru kwentingana yo Westontia kurunga John Joy nigo litko ligoro abetega kwaliga ni uno mogoko maega yokonyorekegwa kili kielekoba gikumubeka nga Miss Independent International Africa nga asabaswati bali babwatekiye ni nabo igoko rwa orogongo rwa Africa alibate banga betenenerete ime yensengima nigakwanete negeta ni yensoko TV ekeralenge ase igetigia Jomo Kenyatta International Airport tigango tonyoro roboti rwa senchira yobwikiranu uno mulikito Daniel Umwaga agotumanya magega yokoria ira emetie nyemeke ya etire yogochia ko baturunkania na kubabuga ba mereri baye intingana yagosoria yo Westontia Joan Joy nigo bono aikanĩtie ndoto yaye yokobwekie gwekio gukwana asomuyega bwo komogenia mayega yogekemeyense ya Kenya kurwa Bangkok ime ya Thailand Joan nigo bono aeneke bunomokia amona masabo naro engenchenene yobobwibwaye. Very humbled, first of all. I thank the Lord, and of course I'm very overjoyed. I'm overwhelmed with a lot of gladness, and I really say thank you to everyone who supported me. The journey has been both tough and good at the same time. It requires a lot of patience, dedication, a lot of training and practice so that you're able to get to the top. Joan nigo bona baburi abasubati bali bwatebiyego byo Westontia gokoromokia ilyo wikanya chindoto chiabo asebo igo aba kerambu yabona babwatani bonsi bali bamokonyire wikirania ndoto yaye.
to the ladies out there looking at conquering a global title, I want to tell you one thing. What doesn't kill you makes you stronger. So whatever you believe in, keep fighting for it, keep practicing for it, and keep chasing your dreams. First of all, thank you to my franchise, Mark Modeling Academy, Mr. Karani, the director for Miss Independent International Kenya, for giving me the chance and the opportunity. Thank you also to the international franchise for putting me on a global stage. A big thank you to my manager, Mr. Shua Morema, for the support and guidance. My parents for always standing beside me, for encouraging me emotionally and supporting me financially. Thank you to my sisters, my best friends, the church, and of course to all the media teams out there that really supported me. I appreciate it. Abaibuli baya Joy nigo bona bamwakire Nyasaye mbuya mono asaba igo babuli abaibuli bande ko basira abana babo bali babwate byegwa edewekerania ebyegwa byabo. My name is Paul Otieno Oriedi. I'm the father to Joy Joanne. The example of Joy is a bit unique. My vision with her was to study gender and development, which she actually accomplished. When she was there, she discovered her talent. I realized as much as I was trying to discourage her, that is where her interest was. And I decided that if my daughter has a passion, it is much more easier to pursue passion than the profession. So I only want to encourage fellow parents that grant your child the desire of his or her heart. I'm Joy Joanne's mother. Joy being my second born, I'm proud of her. Joy has a lot of scars, but I told her these scars, they are the things that will catapult you to the level which you want. And indeed, she has already been catapulted to that level. She can still go to any other level she wants. We'll support her. We are so happy for her. And we thank God for everything. It is the Lord who has done this. Every good thing in our life is worth thanking God. We owe God thanks. It is not by our own strength, neither is it our own might, but God has done it. Omotrendi we skuru ya Delight Technical College asomo yugo yokore kana nigo ene kyomo kyolia begete ede kwene Kinga Joy obere kabakayukerania ndoto ya yeyo Westontia asensemo yendo morandi ya Joy nigo ene kebuna amasabonsi na Nyasaye na rabeta kabakayukerania ndoto yeyo. My name is Setoti Metamei, principal at Delight Technical College, and today we've had a very wonderful homecoming ceremony for Joan Joy, the Miss Independent Africa Queen. Some words to encourage the models in the industry is that we are here, other players are here to make sure that you have the right kind of support. This is the kind of assistance that we extended to Joan Joy. We made sure that she has clothes for arrival, for evening wear, and she was set for independent. My name is Pastor Boniface Sove. I am the pastor to Joy Joanne. I'm here to congratulate her and to thank God for the great things that He has done in her life. Aserio yelimo abwatani bande abobekana asomo yogoyo nigabona barekana kwenye boli ya serikali kobenyona kobasira basubati bali babwate byegwa byegwesi tontia. Samalia tango ku Bernard Smanto museva maitem na Babu Mtekova nere tuacha kega ko celebrate Joy na oiranire nobobwe gotoro kimna no pageant ase chinse cheisiko ne bwatali baga if onyentonyore support isaine kurua serikali chi stakeholders am 100% sure ntogende ale sana toko request serikali hakikishenga yabekire chi policies chikonya kwa accommodate our queens and queens who could represent our country in international competition, but inside the Kenya they are not recognized. Inkoripata teseni Igian Soko TV kurua sezukuru ya Delight Technical College imeyebo watakati ibuwa mochio Nairobi iliyotaria negonkolo kwa Daniel Omwaga Onchibulili mulikito Daniel Omwaga funago kwa neregoro yomuspatio iyo umanyite wakora kilibaga tebanga kubeke anga buya kurigiriria se incherebwenerete naboigo kuri ndomo beroye elio anyara ko bagakoreka no munyakie ni gitabu ngire nasomete bagotebanga musubati mubaliri
Burimi bw'ebimeri by'enyanchani gobogendete koba bosio na anamone sirenene ime county ya Embu elio konyara koba bakoranga bamenyi benseme ibanyara koba kwenyole bitoki mwanchu muligeli na nigo bono abamenyi benseme basabirwe gokonyeka kurwa aso oichiro iyegendete koba gekoligwa goro yoburimi bumwanchu muligeli tetonyora roboti runa rwo mwalio asemambi yabono. Abaremi kurwe kaunti eyo abo bamanyekanete abaremi ebyata soboremi bwa maembe yabeire ngaki entambe barabwo konyora sara wetero kobora wechiciro ngamoneji mashini cyoko gatari gesa omonyakero wechire eyo Joseph Nzagi otebire buna abaremi abo babere bagosira rigesa rinyinge ase okonyora sara echiro ya karurumo negati echiciro 12 ekyo chikorosigwa se kaunti eyo eryo kini oboremi watakuwa na pahali conducive, pahali kutakuwa na maji, pahali kutakuwa na usafi wote. Na nikifikiria tunaona hii mradi kulingana na vile the contractor is saying, probably by the end of the year tutaingia huko. Sasa hii soko itatusaidia kwa vile sasa pia hapa tuna institute ambayo hiyo institute wanafunzi wa institute pia wana reside hapa. They are around 4,000. Watu wa soko tuna uoga fulani sababu magari barabara ni kidogo. Aya magari nazo ni nyingi kwa hii barabara. Kwa hivyo gari kikosa control kidogo iende igonganishe vibanda za watu, hasara inaweza patikana hapo na mikozi mingi inaweza patikana. Lakini soko ikijengwa tutafurahia sana na juu tutaingia ndani, tuache kado ya barabara sisi tuwe ndani sisi wote. Kotikana nayo oboremi bwarorokanire gonchoreri obogima bwabamenyi borogongo rwa Kwale korengana no roboti korwa se wizara yoboremi. Oboremi obo nigo bwagenderete konyora chinguru kobwatikana ne imeri ebi gosanerwa ase chiro yensengima. Ebimeri ebi obuya bibwate bwokoroiseria mariogo yoborwaria amaguta yokweyaka egati ebinde. Aya naragerire abasae n'abangina kobwatira koboko oboremi obo unenchire yemo yokwenyorera ebitoki. Omokonyi bwo director omone bwe sector yoborubi imeyense Roman Shera nigatebire buna amaegeri yogokora oboremi naragerire bwakinire na goikerekerengeke korengana nere niga amaegeri ayo atungeti obomanyi wekerero. Kwa mfano ile variety yetu ambayo tunaikuza katika kaunti ya Kwale inaitwa Spinosam ambayo ni it's a low value variety. Na tumeweka mikakati ile tuweze kuintroduce ile high value variety ambayo inaitwa Cotonie ili wakulima wetu waweze kupata mazao mengi na waweze kupata pesa nzuri zaidi katika kilimo cha mwani. Egati ya baraibato yoboremi obwo ngamono mosubati Recho Ajambo Elisha Murabu na Patrice Dilani. Niona kwa utafiti kama wakina mama na vijana wako wengi sana kwa huu mnyororo wa thamani wa samaki. Ili wanafanya zile kazi za chini huko na hawapati kipato kizuri. And so this program is here to uplift the participation of women and youth. Waingie katika value chain tofauti kama kufanya hizo value added products, kuuza, kupeleka mazao sokoni, kutengeza mazao tofauti kama sabuni za kuoga. Sasa tunaona wakati hivi ilivyofikia mwani unasaidia zaidi ya wanawake. Kulingana na sheria zetu mwani ni samaki na mwani ni mti ambao unakuwa kule baharini na uko na faida nyingi sababu mwani ni kama unarejesha hali nzuri ya mazingira kupanda mwani. Korwa semese yeto yobonsoreria bwegeta senigia nsoko erietariane Linet Kemto. Muchumulili hoikirabu nigo chitriste Kenya maiga yense yamasema bono roboti ururwa Linet no tukorera maya asema bono togendo mutimo kumusini ni tokoira na toso asense melia yechigazeti elitokumanyinga ninki kegendete kurwa ase chigazeti nchiguruku Innocent Nyango aiga Tensoko TV.
Ege Nensoko TV. Oboroso bw'umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizoko jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao. Ebetri uguchachirimo ugakweba. Ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu. Tawe chanika. Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingi yao. Nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi. Chibetri uratumia asegari enke ebasi no nyaneli kurukuro. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Omwancho muri Nensoko TV igeta sengi Nensoko TV ibwatira sengenje yao kokoretera amangana amaya ayetabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekira teneni anyarre ko bakawateka atabwati gwanchero bonda bwansi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari anen Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana y'amaye ko ruritu kuri Jumatatu bakari tukuri Jumapili chini gongoro ko Petuel machini na nyora Netrobin ya Nsoko TV oboroso bomugusi Ege Nensoko TV oboroso bomugusi.
Mwancho muligereri chetri kianda maiga yense masema mbia bono to chiko soa sense mwe chigazeti litobe to kuligereri ngikero mbwate chigazeti chinyinge sema mbia bono mbwate gazeti ya The Day Nation Diana gakubanga monyora nero guchikobango ligereri naboigo nimbwate gazeti ya The Star asema mbia bono chinde okumanyinga ningikira se gazeti eyu na omwelio nimbwate gazeti ya The Standard asema mbia bono tagete toraligereria yale asechi gazeti chinene asema mbia bono asobwango elio onyara ko bako kumanyanga ningi tochiko batoko ligereria asema mbia bono mwancho muligereri entangani nigo togo some gazeti ya The Standard isego teba nigo bono bakumuchira omusike Uhuru Kenyatta aiga asebicha nigo babegeto murayi bwense Dr. William Ruto nabo igo murayi umukuru bwense omusike Uhuru Kenyatta tokoenda se gazeti ya The Day Nation nigo kwana bale going after Uhuru's hefty packs na ndebono nigo mwancho buli bago kwanera igoro yochi ko baba kogenda na kuligereria enengelia omusike Uhuru Kenyatta gwakanwekera chire se omutimuko tokogenda se gazeti ya Taifa Leo nero nigebegete ebicha y'umurayi umukuru bwense asibagata minofu ya Uhuru yaendewa nigo bagoteba mwanchu muligereria bono nigo bachiko babako beka maiso na koranga banyare ko babako ira chibestiri chiaye gose bateneni wakanu gwe chibesti chiaye chiria abwente koigwa ekera atmukiringi yakora agochiko bagabujirinwa mwanchu muligereria nkiri bagoteba nga nigo ebwatanire ne siasa eyo eserikali gose bali bakubwatania serikali bagoteba nga etalikoba gekogenda sobwamo ase enkwanende mwanchu muligereria igaigango wana balenga CS top officials I 2027 seats in quiet political moves aigango kwa nabale abarayi bali ase barasa yaba waziri na barabo bagendete kwerobelia bosibo bocholi bo mwaka bw'ikiri ebiremero ngebere n'isana ebire negatie birogo birwachi kwa bakoligie gati abondo chega iga no omoske Ali Hassan Joho nindo chega iga omoswati okorokunga Soipantuya nabo igo nindo che oyo kabero mugavana bwe county ya Kiambu sechinga kiechimo nabo nigo muwaziri oteneta asa mangana yekerero oyo korokunga Mheshimiwa Kabogo egati abo nomo oyo kabero mugavana bwe county ya Mwanchumuli ya Nakuru aselieta Liki Nyanjui nabanda bange nindo Charles Wahome nabo igo nindo chega iga omuwaziri oyobwa amangana yobonchuliri obokoboke nabo igo buli obone bukuligereria Musike Wycliffe Ambesa oparanya oyo kabere nere mugavana bwe county ya Kakamega nabo nyara koba okuligereria na kumanyanga ninki gazeti ego kwanera mbirogo kibachi kwa bakoligia senchira yobwikira tokogenda se gazeti ya The Star semba mbia bono bakwana Kenya bets big on 10 mega dams to secure its future nigobone serikali ya Kenya yabekire birengereri byaye asogo chikobake kuligerelinga kwa gachere chindi ba 10 echichi chikoba chikokonya gororanga obolimingo kina bole mwanchu muligeli bwa somera se gazeti ya The Star nabo igo ninyoreri baganko manyinga ninki bago kwanera no mwali gazeti ya The Business Daily ngo kwanerere igoro ya KDF gets 6 billion for Israel air defense and the Iran war igo bagatebege kosi kiabana jeshi bense ya Kenya nigo banyoleji bilioni sana mokurwa asesegi eli ya Israel as mwanchu muligeli bagateba ngo bokonyo bunigo chikoba kubakonya se igoro yembeo na nemono asesegi eli egendeta sechinse bochirani nabwo somera na kumanyanga mbokonyi kyo bairu elio omanyanga ningi kelikebwenete kulenda sobwa ngonta getego chaka na koligerelia ase chigazeti echonsipi nindo chega iga ase gazeti ya The Day Nation bakwana nigo bono amakabeso aikire a trillion ya menu gutaisato nabo igo bagatebanga ase naro oboita buli bogwa kan bogendete ko babugokina wanchumuli nabo koligerelia iga echine chigati echibiche chiri babegete nega igango kwana bale oburu ya ODM bono ni ODM yo oburu bono nigo mwanchumuli yaga niri bono koigwana koretwe na namono banyara ko bakoligia nga banyara ko bakora chinseme chibere chiachira sobwamo na koranga eli babeire ne chinguru chigotinya enjira bagozigia oburayi bwense tokogenda ase gazeti ya The Daily Nation boygo mwanchumuli nero ntigalete nigo bagoteba ngabono nigo bamuchireire omurayi umukoro omusike Uhuru Kenyatta na namona asbago chikoba bakoligereri chiri yako bagakoegwa magaye kurwa bisingi bagukwana kire chikoba gekoligereri go mwanchumuli neni beli yako nyara koba gakorekana nigo bagoteba nga nigo ekwamba kororekana bage chigwe no murayi umukoro Uhuru Kenyatta kubwatekana na kiri bagoteba nige soiria samagana kisiasa asiboni garorekanire akumumochia umurayi yule sekirogo omusike Ruto nabo igo asbago tebanga nigagendete korobelia
enchira siasa elia bali bakwamiria serikali gendete gokoru na barayi bali bakubwatanirwa ne ekiama ky'omurayi bwense William Ruto nigo bono banyareko bagwesokia na gochaka campaign yokoranga banyareko bakumusiekerera na gocherera chibesiria kunyareko bagakonyora igento kiaro kirigo chaki na ndebo ya liomona ya kisiasa bugano ora sepeji ya kanene ya gatano ngochikobango yobwatia na ningokora omuroberiyo yobwo gotebanga omurayi umukuru bwense Uhuru Kenyatta tanyareko bagakonyora kelike mubwenete kubwatekana no kogenda nga no museneta bwe county ya Nandi okurunga Samson Cherargei oyibona iga onyareko bagakobeka omuswada busyo bwe senate yogotebanga nigo tagete ko bagokoligereria o chibesiria gose alia omoske Uhuru Kenyatta konyora maiga yukurita ya kurwa bisi mwanchu muligereria iga nigo bagotebea bisi yomurayi umukuru bwense Uhuru Kenyatta nigebekere budget ye milioni 750 no mona ibere asbagotebanga hinere budget konyora ko bagekona ngochoro na namono mwanchu muligeri nigo bagoteba igo chiko bagekoera omutinyo gocha iga angbogo kwana bale asbagotebanga ni gali chikoba gakonyore pension ye milioni 34 ibere ichale ko bachikoletwa asobu amo chikurunga lump sum pension iyo ase echintunde chiriya bete ase abisi nabo igo mwanchu muligelingo chiale ko bagakonyore pension ilia ere milioni ya menu guteyemo asbagotebanga ekerengo 33 ase mia kyo mushara murayibwense akabagakonyora ngo igongo kwana bale anyara ko bagakonyora igento yekurukunga annual gratuity of 72 million akoegwa milioni 52 echo mwanchu mulire yakokera asomwaka kubwatekana na kilibagotebanga bwenete konyora kurwa amisemire milia betega kora bwiga ngo kwana bale nigabwata bakoliye 34 abo bagokora egasi ase obisiaye abwasa bwatabarendi babere nabo igabwate abali kibane nabo igo gutwara abantu bali bako bagotomwa na koira marube na namono konyara ko bakumuye lino embiri biganiri bane nabwata bantere babane nabo igabarendi baye bale igo bale bane kigali nye kiri kunyara ko bagakwe guciye ensemeli kurumwe limousine gosiche type je limousine nabo igongo kwana barenga nigabwate kigali bere kiri kikurunga ci sports utility vehicles chikonyara ko bachikotumeka ensemeli kera konyara ko bagakora bosombi nabo igongo kwana barega batebanga nigo chikonyara ko ba chigonchorori gwakera egeka kemia kene na kigali ekyo nigo engineer ye ere capacity ekiri busato bateba bali bamaitesa mugane kigali toteba 3000 cc nabo igo mwanchu muligiri bateba nkiri konyara ko bachigwetani sekerengo yechisisi chiribu inya nigo mwancho muligeli nabo igo murayibwe nsabwa tegente ko rukunga allowance yechiribu chimisato echo chiribu chimi isato ekyakonyara ko bagakwaye gucyugwa kanere nyumba nabo igo nabwate kibesi kiri kikonyara ko bakikomokonya aso ogwakanira amagutali yako bagagutumika sikigali kiyaye ali kishiringi kiri bucimibere nabo igo nabwate kibese kiguruku kiri bucimibere kigonyara ko bakikomokonya kirako genda asemeye ganonse ngakicinde kiratagete ko bagakogenda nabo igo mwanchu muri ni gabwate gendo ikorokwa a medical cover ili yakomokonya konyoro burwali mense ya Kenya nabo igo kirako genda isiko nabo igakaigwa a passport ili kumwanchira kogenda asechinse chionsi iyo gurunga diplomatic passports chikumwanchira anyara kabaga kogenda kera kogenda se airport atari konyara kabaga konyora mu chando de bwonsi negative bintu biribono iga umuseneta bwe county ya Nandi Samson Cherargei ataite kabaga koligerelia sabe kiri muswada bosyo bwe bunge umugano unigole ACPG yakane na anamono mwanchu muligereli nigo bako bago kwanera gaiga na abarai aonigo bakurwa chinkwana cyabo anamonas bagotebanga nigo bono murayoyo akageire kotebekana gosona nya samanga na kisiasa kururi tukori gorontu abete tokoigwa inki babere bagokwana kuri ntage tomo director ito abeke clip kyomuske Fred Matiangi asa kunyara koba gagotebekana gosega gokwanera igoro yabiria agotebe serikali yeli tuko yarorekanire komochechelia umuske Uhuru Kenyatta uise ko inyoro mwancho murigereli umuske Uhuru Kenyatta na Fred Matiangi mbabwato bosani bwabo nabo igo asebale bona sekiameke mugiya Jubilee Fred Matiangi ngara mokonyi bumurayi w'ikiameke ya Jubilee na umuske Uhuru Kenyatta nero murayi w'ikiama kya Jubilee ntagete turayigwa chinkwane echo asobwa ngonga ningi kili areko bakago kwana anamono kubwata ni gunomugano yole CPG ya kanene ya gatano nabo igo ase gazeti ya The Standard nero boigo eko bagego kwanera igoro kili bagate abanga no gutaka kumubeterelia ase kisiasa gose kumugoserelia libanya areko babakoraga gazeti ya The Standard nero gote abanga ase historia yense ya Kenya
tiana kobage korora insa chinde chonsi omurayi omukoro anyara kobaga kobetererigu nechinga kichinde konyara kobaga kororekana gochecherigwa nigo bagokwananga asuburayi bwense bono iga ubukoragwa n'omusike William Ruto nigo yarorekane serikali yaye etagete kobage kumuri no murembe omurayi omukoro Uhuru Kenyatta asigiri bagateba asama tukabwange serikali ya Ruto nigegendete kwambaga kororekana ge komochecheri na kumuri nesco omusike Uhuru Kenyatta nabono igeswa goteba se egetango bokero kyabwango iga nkelinga nigo batagete ko babakumura ebintu biria abwatese katiba yense ya Kenya buno murayi omukuru bwense na omuswada bagokwanera n'olyo nyara ko bagogwikigubusyo bwe Senate no muske Samson Cherengei tigango turanyora libaga lyo kwigwenkwane. The president has been receiving some of his benefits and his treatment, I mean, I must say here, it's just that President Kenyatta is a gentleman. There are some things that we have not been hoping to drum up and play up. Because as somebody who's served in government at a senior level, I am shocked. You know, handling a retired president is the easiest thing on this earth. For any government, the easiest thing on this earth. Because the Constitution prescribes what he should get and how he should be treated. When the cars are 4 years old, they are supposed to be replaced. When the employees he decided to go with are treated differently and so on. I mean, when the president can't even be given very basic benefits that he deserves, it's just that he's a gentleman. He doesn't want to make issues about it. And then he's focusing on going on with his life. I think it's upon the conscience of those who are in leadership to respond to that question. I wish he was exporting good manners I wish he was exporting good manners there of respecting the retired president and respecting democratic institutions. And at least for once, I hope he will tell them the truth, because he's not very famous of telling people the truth. I hope at least when he faces the Tanzanians, he will tell them the truth about anything he would like to tell them, because he's not very famous for telling people the truth. But we wish him well. In his trip, Tanzanians are our friends. They have a chance probably to feel what we feel anyway. Mwanchumulili inenkwana yomurai umukonyi bumurai w'ikyama ya Jubilee Muske Fred Matiang'i bina kwigura akomwegerera umuske Uhuru Kenyatta nakeli yagatebanga bono nigesegiye yere ase abisi yomurai bwense umuske William Ruto na kubwatekana n'umuswado uyu nagatebya onyara ko bagokwikiwa busyo bwe Senate ukiko bagokwanera nga ningi kelia kiabete kego korekana bono kubwatekana ni siasa ili yagendete imense ya Kenya libirira ya siasa nigo ligendete gukina imense ya Kenya moncho muligeri na nemono buna kwanyara ko bagokoigwa kurwa sense meyo buna umusko yu abere kagokwana na anemono naye nubwate birengera libya ukilinga watebinga chigo ikachinsa ibere konyara ko batulito kwa libaga ochichega igase studio otwakiresi mitonyara ko batugukwana sobwagale nayo totebinga birengera libya gombire bye bikobwatekana na kelia abarayabo bagendete ko bakororekana kurutera namangana nabono murayi umukuru nero nyara ko bakakobikwa asinkwaneyo togenda busi umwanchu muligeri na nagatebya tonyara ko batukuligereri litukolia rengeli igoro nilyo gucengera litukolia balikia magana na nigo bagateba bakenya 52 na kianda asemya 79% nigo bako egena ebitaseni osechinse mocho agose abalikia magana asikili baka bagokwana nigo bagateba gaigo mwancho muligero likobwatekana nakili bagateba abakenya bange nigo bagenete chinyumba cyuburali asoko amangana ali agendete ko bagakorekana ime yense ya Kenya nabo igentu getebekana kira lituko nige korekana ngobwa matobo gendete ko babugukina roboti urunigo mwancho muligeri wanyalta ko ba rokoligerelia ebirengo na nemona asbagateba nga chinga kichinde nigo abakenya samatuka bwango iga barorekanire ko twaro ubwobanga ebyombe biri bikonyara kwa bigokora mangana amaya na biro bikonyara kwa bikogoserera gukurinde nabo gwesomera CPG ya gatano ororenga ki abakenya babegeto kwegena na nemono aya niga kwaneti n'umuteneri bw'ekyombe kya Media Council of Kenya aselieta David Omoyo oyo kwaneteli tukuligoro na nemono kanyara kwa bagatebanga orobotiro ruwanyara tukobaragosokiwa nigoro konyara kwa barokoro kinga kibagendete kurinde nande boyigo abandi nabarongote abarenga chinyumba gete cyuburali nigo chikwamba kororekana gwanchirilia chinse mogete nabo igo mwanchu muligeri bwesomera na komanyanga ningi kelikere CNC elia ekonyara koba yekoligerelia amanganalia gatebekana
kogenda sense ya Kenya igaiga ngobori barenga endagera nigere yabatenengu magori yendagera nigagendete gukina nabo nigintu gikukwanerwa andonsi mwancho murigereri no kubara gwechinyanya ase gazeti ya The Daily Nation gukwana bare igoro ya magori yendagera gukina na namona asbagoteba ngaba Kenya bange nigo bagendete gwetireme chando yo gutanyore endagera asbakare goteba bono igani go amagori ya yuakine gwetani chishiringi 25 ime yo omochio yo Nairobi asbagoteba nga amagori ya matunda nigachire igoro nabo igo mwancho murigereri asbakare goteba nga chinsemo ao nigo chigendete kora amaguri y'abakenya amaguri endagira gandete gukina n'abakenya nigo bagendete konyora umuchando konyora endagira yabo kira lituko nyara ko bagugwe somera sepechi ya gatatu na konyara ko bago kumanyanga ningi kelkeroro asenchira yoboikirano nyara ko bago kubuguri gazeti eyu onyara ko bago soma na koranga ngakichi amatechi kunyara ko bachikubwaterana asabande barorekane gutiga gotumeka ebintu gete biri bigotumeka sokoro sindagira gati yabo kero kwando muchibuo montaga koererie endagere tabuga tichinyanya se chinyeni tabuga tichinyanya tikakubulia mange gwesomere na kumanyanga ningi kelikeroro elio nyara koba gokora ngakwamanyire asenchira yowikirana aiga mwancho murigereri ekinango kwanerukere na namano gigetigubosi obweke gambero na oyokoro kwa senator Okiya Omtata oyole kurwa asense meli senate nsemo ya Busia na namano ni tukuligoro niga kwante nabalikia mangana na boy gwaganyara kabaga go kwanera igoro yobwaga chibwa egetange kireru kelige kurwa chinsemo cyari rutago ikachinsemo cya Kong asakale kabaga goteba nigo bono batageteba nyara kabaga goteba egetange gikinyara kabaga go kwanera ugoro yamagori yaye kelige kabaga kwagachwa na boy mwancho murigereri bago kwana igoro chibestiri chigonyara kaba chigotumika sensemeyo nigobone kiombe gya Kenya Railways Corporation kianyara kaba goteba ngange konyara kaba gikuru roboti rwa senchire bwikirano kolende omo senator yu we county ya Busia senator Andrew Okiya Omtata nigobone mwancho murigereri atagetora roboti runyara kaba rugwa sioli gwa senchira yu bwikirano nyagotaite kumanya igoro yegetange kige kuru chinsemo cyari ruta kogenda chinsemo cya Ngong na bugonyara kaba gwesomera ACPJ ya kabere elio nyara kaba kumanya asenchira elia ebwenerete negati yali agendete mwancho murigereri toirane ase egazeti ya The Daily Nation nero ngendrete nero mayegoche ya Standard page gatana limongo kwanerere igoro yekiama kia ODM bono bunagitagete kiri nyare ko bagekoreto gwanchana gwe chinsemo ibere na namono litukuri igoro babete bakumira na chinsemo kiri cha Mombasa na kochaka ko bakobeke mirobili yokoranga ngo nyara ko bari bakurigenchire yo kwaberana na koranga banyara ko bagocha sobwamo nigo baumiranete ase county ya Mombasa na namono bagoteba nigo batagete ko bakoranga ensemeli ya Linda Mwananchi ya nyara kabage koletwa sobwamo na namono aiga nigo bagokwanera igoro yo muraibikia mekyo Buru Odinga sagoteba nigo bono atagete ko bagakoligia enchira yabarayi bali babwate birengere lya sobwamo na koranga banyara ko babakobeke kya mekya sobwamo nigo moncho murigereri orboti ruwa erwa nyaltero bakolo go somwa nomo oseneta bwe county ya umugavana bwe county ya Kisii moncho murigo sabo kwa biro umugavana bwe county ya Kisii omuske Simbarati na namono asanya tukabaga gotebanga nigo batagete koranga abantu babuga togwancha gucia sekia mekyo nabo igo bakubwatia machiko nabo igo kurigereria biri bikora ekiama kya ODM gati ya biri yabetega go kwana litukuligoro mwanchu muri no batebanga nigo batagete kora abantu berwete nakoba bakubwatira na nekia meki asobwamo na niga kwane tamangana ya se betega go soma orobotiuru ruwa omoske Buru Oginga Odinga yotekeranta sense meju na nigo mwanchu murigereri bagokwanera sababu yokoba asobwamo niko bakonya bakwane selio gelimo eli banyara ko bagotwara chinkwana chokoranga banyara ko bakoigwana nense meli ya serikali ekora uno muske William Ruto nekiama kia United Democratic Alliance bagotebanga liomana nabo igo okorekana kwa okorwa ujumbe eli kwamba korakana kogenda chinsemo nigo yarorekane ko bakego tengenke kia mekyo na ko baura chinguru chiricho konyara ko bagokwana nigo bagoteba chinguru chiarenge asomuska Raila Amolo Odinga uyole bono nyagosira na namono mwanchu muriri nigo batebanga bonigo Oginga niga nyara ko bagakurwa igende yokorukwa obasemya nabo igo konyara ko bagakubarage byara bali bagendete ko babagotwara bakorokinga nigo babwate chinguru cyabona gukwana ibintu aho bitungete kya mekyo kya ODM nyara ko bagogwesomera na korabara yabunga kibale ngoro na namono asendo chegaiga no yoro mu waziri bwa amangane yo oboncholelia boli obokoboke oyogurunga Wycliffe Oparanya igagotebanga into ODM nigo tobwate chinguru na nigo tomanyetenga nigo tobwate egento gekuru kwa ngoboroso boli twale ko batokoragwa n'umuske Dr. Oginga ubwanyara ko bagakoira korwa ase umuske Raila Amolo Odinga negati yali babete bagokwana litukuligoro kolende ntete nyore nkwana yo muske Simbarati
batia kwanete ase chinseme cha Mombasa orobotia betega gosoma rwarenge ruo murai wikia mekyo Oburu Oginga Odinga yutekerane toro na ndi nyoranga Simbarati nigaro mokonyi wikiama kia ODM. We must put an end to internal conflict, as they do not serve our interest, but instead create division that may become difficult to repair. Finally, I would like to remind us all that we can only have one command center. We cannot have multiple voices issuing conflicting party position. I will continue to provide guidance, and together with the trustees and executive, we will communicate official party position so that we present a strong and unified front. We are yet to begin our negotiations, and I would like to request that before we start endorsing one another, we ensure a thorough and consultative process in all is undertaken. As we continue with this retreat, I wish you all a pleasant and productive stay. Let us liaise, engage, build relationship, and mend bridges so that in the end we emerge united. God bless you and God bless ODM. Asanteni sana. ODM. Wanchu muligereri orunoro boti ruomoske Simbarati bunabetega gosoma enkwana yomurai wikia mekyo kia ODM muske Oburu Odinga asili tukoligoro nindo chechi reaction cyale ngoro chinyinge sana egati yabali babete bagoikira na senseme yo naboigo kelio Oburu asebetega gosaba ngelinge kia mekike basobwamo banyarako baba kogenda selio gielimo liriko nyarako bali kwagacha ekia mekyo kia ODM na ndebuna nagote bichika chisaibere tochikoba tokoligereria manga tungetase ensemeli ya siasa naboigo egati ebintu biri tochikoba togokwanira nekia makia ODM toligereria murai bwense omswado yoberego gwikigubosyo gwe senate na omuske Gerard Gay kolende tageto mu director itonera nyarako bagakoligere nandi clip kendege gokwana korwa senseme ya Mombasa asomoske Gladys Wango yoro mugavana bwe county ya Homa Bay nerabetega gokwana na gotebanga kia mangeli kibwata bantaba ngaini unekia makia ODM na namana kabaga gotebanga nigo babwene takaba bagocha sobwa monegatie chinkwana chiribaru eteli tukoligoro ekira balinga senseme ya Mombasa na namono mwali bakanyara kaba gokwana nabalikia mangana na gokwanira ebintu ao bitungete oburai wekiama kia ODM. Before we think about anyone else, let's think about us. Let's think about our party. Party kuwe first, everything else comes after. And that's what I want to request. Number one, let's talk honestly. I like that Jalas began the conversation. He said we have talent. We want to contribute. How do we do it? Let's discuss how we do it. Number two, after having an honest conversation, let's think through how we create space so that more people are able to make decisions on how we move our party forward. Finally, let's put our party first so that we grow it. And when we come out of here, let's come out stronger, more united. Look at us here. Surely, is there a force greater than this one? Are there brains better than these ones? Are there politicians better than these ones in this room? Mukienda hata bunge, kuna debaters sharper than these ones? No. Mkikuja kwa magavana, there are no sharper ones than the ones sitting in this room. Mkikuja kwa mawaziri, hakuna wakakamavu kushinda wale ambao wako ndani ya uwanja hii. So we are the best of the best. Let's not beat ourselves. Let's not be discouraged. Of course, we got a setback. We lost our leader. This has been our leader for 40 years. We must have a setback. Something must happen. But what I say, let's not remain down.
Let's not remain discouraged. Let's collect ourselves and hold each other's hands and move forward. Tuko tayari. Wacha tuseme. Kama baba alikuwa generator 5000 kVA, hakuna generator mmoja anaweza kuwa 5000 hapa. Lakini kama mwingine yako na 100, mwingine yako na 50, mwingine yako na 20, mwingine yako na 30, tukizileta pamoja tuziunganishe, tutafika 10,000 kVA, tusukume hii chama mbele. That's the plan. So let's not beat ourselves. Let's not be discouraged. Let's not feel sorry for ourselves. Tusitembee kama watu ambao wameisha. Hapa ndio future ya Kenya. Nchumurigiri chetire chitaike 30 maiga yense ya masema mbia bono togendete kuligiriria liale se gazeti nabona kwa igure uno moske Gladys Wanga uyoro mugavana bwe county ya Homa Bay asaberega gukwanira igoro yekia meki kia ODM na namona gotebanga nigo babwate abantu baraba ngaini mono na mbaba sakaba bago tenge chigunonya nonya nabo kwanira igoro yogosira ku moske Raila Amolo Odinga na gotebanga nonya nabo banyore togwa kuko nigo bagendete ko babakogenda busumugano yu nigo rase page ya gatanu nalimo ye gazeti ya The Daily Nation yasema mbia bono ubwate gazeti bwesomere na koranga ningi kelikeroro ntagete koira na page ya kiandasi bagukwanira igoro ya makabeso yense asbago tebanga chibese boni go mwanchumuli chichiko bachigwakanwa se amakabeso nigo chiri trillion ya emenu gutaisa tobago tebe chichonsi nigo chiabere bono chigo ikirana makabesa iniga yire na kubwatekana nekerengo ki budget kiligyo chikobage go tumeka so mwaka bw'ikirubere 25 na mu mwaka bw'ikirubere 25 na ibire go chakiro mutinyo gatana limo serikali ngo siekero mwaka oye echako mwaka moya na bono nigo babegete projection ye budget bagoteba egure ase chi trillion inye enugutaisa na ibire kyanda bagotebe trillion ya yamwe enugutai isato nigo chikobage korusigwa se budget yo enyara kobage go tumeka gwakana amakabeso na mwancho murigiri nigo bono bagoteba oroboti ururwa nyarti ko barogo ikigwa bose obwe ebunge chitalike 30 mutinyo yokane nagaiga nigo bagokwanera ni asbagoteba nga bunge yo nigo bagotebe budget eyo eligereri chikobake kobekwe egatiwe chi trillion inye enugutaisano na moise koligereria ekera bagoteba 4.6 trillion na chikoba sokorosie budget yensa sobwamo kurende trillion ya yamenu gutaisa to chinyara ko bachikora usigoro echibagoteba nigo chikoba tumeka gwakana amakabeso mugano yo nigo koba gogo kwanera nagoteba ngo onye budget ye chikoba gegwancheranwa ne bunge nigo bono mwanchumuliri bagoteba serikali chikoba gegotumeka chi trillion ibere enugutakianda se ensemeli ya executive nabo igo mwanchumuliri aswaka babago kwanere mirobeli ya serikali bagoteba nga ogwakana amakabeso nako chikoba egentegetangani soma umugano yo page ya kianda na kobago kumanyanga ningi kelikeroro mwanchumuliri asenchire bwikero ntate korakora ni gazeti ya The Daily Nation ya sobwanga asbago kwananga bono ningo gotebe kene akarabago tebanga umubaro go sichinamba njiriko nyara koba chikobe kwa sobwa mona gwanchana igaiga nigo mwanchuri bateba ekyombe keligetenete okorwa kwa wesegete neteke gancha gyokorwa chibese chikorwa oburwali sha nigo bono mwanchumuliri yotebanga chinamba chiabo chiabere chikoba chikurwegwa njiriko nyara koba chigwanchana sibagoteba chi billion nigo chigendete gosira nabo igo mwanchumuliri sibagoteba kera bakobeka sa maiso nige kwamba kororekana nga ekyombekeli gekorogia kenchaf ekianyarta kobage korusigworo sechinga gichiri chigotebekana no nyenkianyarta kobage goikirania korende gaiga bagotebanga nigo gekwamba kororekana nga nkonyara koba kiarenge kobage goikirania amange gaiga kwana bali igoro yekyombe gyasha ekibagoteba murayibwe ensene serikali yo muske William Ruto yatebetenga nigo kerekeya nabo igo nigo kibwate merobeliere meronge na namono nigo kyali chikobage gokonya bakenya mange abange banyara ko bakonyorobo koreri ubuya kurendega igasi bagoteba se myake yege kakimya kebere ekyombe kyo nigo kyarorekanege gutumeka kibesi kinyinge nabo igo mwancho murigere bagoteba kiri kigo sangireligwa nigo kire asekerengo gengise nagaiga niga barwira abange bagendete konyoro mu chando monge na asbagoteba bono bali bakonyara ko bakorosia machiko bakurukwa babujumbe na baro nigo bagendete ko bakurigirili oise kurigirili gaigo mwancho murira se gazeti nigo batebe go 10 billion ya 33 gutaisano isato nigo chikwamba kororekana ko ba orobebe go se chikurukwe difference elitayi konyara ko bagego sona na asechibestri bakonya ko bago sangirili isoko ise kurigirili gaiga nigo batebe bago sangirili chibestinge kurende chiri bako bago tumeka sogwakana chibil chenya gitali chiarekana ko ba asekerengo kirike igoro gaiga nigo bagoteba
gwikira boni gaba Kenya bali babere bakwirikia somurubiri yosha nigo bali chimilioni 24 na umonchumuliri bateba kurende abangeti bali gwakana chibesi cyabo cyakiro mutinyo mugano inigo lese page 10 ye gazeti ya The Daily Nation asendo chegego mu waziri Aden Duale naboigo umuswati Anne Mwangangi umonchumuligireli oliyo kaba katenete kyombe kyo kia sha onyarakoba kogosoma na koranga ningi kilikeroro onyarakoba gukwemanya ndoche chiatigaire taike ya muchinyarakoba chigosoa chense ya bonita kemerong ne kulinde ntatengenda so bwango gekarantu akwa namangana yumoske Uhuru Kenyatta sepeji akabiri gazeti ya The Standard ngo kwana bale igoro yo bwanchani aswago tebanga endagira yo mwelio umunyagitali uyosiri wimabwayo kurunga Dr. Bwaka anyaratukoba go serious boni gabago tebaba nyanyimbo nigo bachakiri ko babakunengi na korago sendagira yaye nigo yabikire sumo nigo bono mwanchumuli bagotebagaiga umunyagitali yo ukotebekana obwato bumanyo bonena sokurigerelia amarwere nigo asiriwe mabwaye kerale asenga ya Kitengela asiboni gabagotebanga ogosiria kwa yo bugimabwaye nigo kwabete gokoreta egintu kiliye kurukunga ogukagerwa na aboigo mwanchumuliro bagotebanga bakanyara kwa bakogenda bakurigerelia ndagera eliabete gakuria na namono aswagotebe ndagere yekera bakorete ebintu birugurumwe bipimo nigo yaorogati gutwara egintu kurukwesumo gaiga mwanchumuliro kukwana barenga ningo oliorenge asensemeyo na nigaiga mwanchumuliro bakaba kumubwatani n'umusubati gete bagotebekana babwato bwa matenera naboni go mwanchumuliro bagotebanga bono ogwasiuri nigo gwakorekanete asekigambero keigoro kia Kibera na namonasi bakonyara kwa bagotebe kyombe gia DCI kegendete kwa baki kumusiekerera umusubati yo Masilita Beatrice Wangari asigika kyamatuko 18 elibanyara kwa bakogenda na gakora ubutuki bwabo na namono mwanchumuliro kubwatekana na kilibata bagia onchokana nire nigo wakili bw'umusubati yokurunga Wangari anyara kabagagwe sokia Selieta Levi Munyeri na konyara kabagatebanga amaene mbabwa tobwanchani na namona sagatebanga nigo borigo obwamate bwabo bwarenge bumanyekanete taligento kiebisete nabona igo mwanchumulingo tabarenga affidavit yegetigosyo nigo yanyara kabage kubekwa nomo sergeant kurunga Rodas yoka oyo obe olese kyombegeliye konyara kabage koligerelia obuiti bw'abantu gose homicide na anamono bakanyara kabago kwananga nigo omonyagitali yo anyara bagakwerundia korwa asenga yaye kuikira chinsemo cya Kitengela na kanyara kabaga gutwara omubaso na omusubati yo kuruku Wangari na umonchumulini wateba kubwatekana na makaratasi ye kotini nigete chinsa isano ibere ne chitaika isano SMU kagabeke gari yaye Mercedes Benz yuba begete registration number gaiga aswagoteba ayebegete semolia ya mere chinsemo cya Kitengele guruku OBC nabo igo Wangari akanyara kabaga ikoro bakanyara kabaga so segari yaye guruku Volkswagen T1 eue enero begete number yaye ya registration aswanyal tukaba kogenda umonya gitali yo nyagosira obwaka nigabwate myaka 50 bere kyanda 79 na namono mwanchumuli bakanyara kabaga kogenda asinga yaye eyure chinsemo cha Olive ya Kitengela na namono mwanchumulire swako babago kwanira chinga kiche cyo mwali wesomera sepeji ya kabere na konyara kabago kora umunyagitali bunasirite bugimabwaye munyagitali yo nigali kabaga kuligirira manganali ya kurunga yabaswati egarenge gynecologist nabo konyara kabago wesomera nasama tukabwa ngoiga na balenge gati yaba director bali benyagitali ya Nairobi Hospital bali babete bakobekwa byara kubwatekana kilyali gotebekana n'ubututukano bw'ikibese cyasirite n'uburayi sensemeyo nemange alese chigazeti nkoira na korwa asomutimo ningo tebi igoro yege korwa kilikiabete ase kanise ya moya PCA asomurandia abete gago itwa mwanchumuligirili nane mono nabo tukunyara kwa tukumanya mange korwa sigazeti ya The Standard nabo igotoche ya Star Daily Nation twara kunirase obuo agale chinguru Innocent Onyango tondo mutimoko. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Amarire nigagendrete gotose mwana boire bukia Tali Yesu sera Ekegonko Esukari Lisabeso Okurasa kwa manyinga yan blood pressure Ninki turakole wetanga kuruwa sare Nyorali chibu asomurobelyo bubugimanobo chenu asora abego kumeni wanabanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire no bwenya nyoro murobelyo bubugimano bochenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu
chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV Oboroso Umugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571, au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eje Yensoko TV Oboroso Bumugusi. Kwani gazeti ya The Standard Daily Nation nagotebire buna nagatei twakwanira magana yo munyagitali kurukwa
obwaka bono nigotogoswa ase page ya gatatu bagukwanera iguru yegekorwa kyogoitwa ko umurandi oyomo ase kanisa yaye ya PCA abamenyi bensemo ya umwanchu murigiri bagoteba ya Tabuga Parish nigo babete no gukumio konene maega y'umurandi oyo maseli tugurunga Julius Dumia oyokurukwa umureverend yabete gagotoka gakweto bugima bwaye kubwatekanege korokyo boiti umwanchu murigiri nigo gaiga bako babagukwanera nga ababwatani bekanise yu nigo batigarite barana namaliga amange no gukumio konene maega yokonyora umurayobo oberiga ko bara asenchira y'ubukristo konyora gasiriti bugima bwaye nigekotebekana omose umuliki we kanise yo reverend nero kurunga Robert Wahenya nigo bono esokiri na gugikilia gekorwe kinabo igese bakanyara ka bagusabira amate yaye anamono omurugio ye na abana baye kunyara ka bagotwara oboremerera ichinga kici no murembe ekera bagendete ka bagakora nigo bateba abanyanyimbo nigo bagendete gukora obu nengi umwanchu muriri na koranga ningi kilikia nyartu ka bagego korekana ase bagotebanga nigo egotebekana abaso etaba bwibwa asikanse yo na kunyara ka bagosoa na kogenda ka asinga ya nigo bono mwanchu muliri wateba anyartu koba gago nyora chinga kichinkongu kubwatekana kili oteba ngani go babunete na goswase obisiesha parish yo na nyara koba bago salie binte binge na nigo mwanchu muliri wateba nga umurindi yo nigatemete na kumurinda kurinde nigagendete nere koba kakogendera konyora obugweni asinye gitalia yamo ekero busagani obwabete bogo korekana mwanchu muliri bwesomere na koranga ekera amangana yu akorekanete amangana ya nigarenge ase county ya Nakuru na gotebia enseme kurubunga Tabuga parish yo nigere chinsemo chirichia Lanet na namono guna abagwego ibaso etabaga sabu na mwanchu mulini watebanga abamenyi gose ababwatani bekanse yo nigoli tukuligora na barobe sogati na korekana kugikilia engane yo asikilikia betege korekana tutigarete ase amangana yebikorwa ebyo ebibe nigobone amate ya mo yesokiri na gosaba obwene kubwatekana no mwana obo uyunya tukoba gotibongo no mwali goitwa olenge bw'imyaka 5 kurwa asensemeli ya Cliffy ase amate yesokiri na goteba umwana uyu musu umunyaruka nigonera betega kubwatwa ekera ochererwa mwanchu muligiriri no mweli oya akanyara kabago tibongo no mweli oya akanyara kabago itulitukolia lialengelia Jumapili goseli tuko lyo mukubyo abanyanyimbo nigo bono mwanchu muligiriri bagendete ko babagokora obutuki asibagoteba omukagirwo yomo abeire gakoba gakubwato na nemono gaiga ngukwana bale umuswati ogurunga Benedict Kezia oyu bagoteba ororekanete gotigirwe chingoma chintindi echichialenga asobosyo bwaya nabo igo mwanchu muligiriri nechinde asama bokaye nigo bagoteba mwanchu muligiriri yamate yaye nigo bagoteba umwana uyu nigasirete chinse 11 ne enusu chia amagoroba na namono mwanchu muligiriri akagenda kobaga kogosoli na abana bande kulenda umubero yo gatoka ase bareyemo ase baremo yo mwaram asenseme kurunga Mwenza Ng'ombe Village abwo ase county ya Kilifi bwesomere na koranga ningi kero kulendo mugano no karega oromonene ogosegeta gosogonyara kabaguru roboti asomus batyo yomo achiri bosyo bwike gambira sakare gotebanga nigo achita gasaba ku chibese chia echia makabeso kurua se apwe ya mabanta bangi gosaba toli chibese kwanyora gwachire se app wasabe app ekurukuke bati app kwasabe app ekurukuru director Zack igabona natume kama lieta yabantu tali nateba tebe lieta li app kete kulende bono nigasoerete company ya mekurunga Linka Mkopa Limited yogateba achita gasaba chiribu emeronge 35 na nigo bona abinyara ko bagakwenda busi wiki gambira sagoteba nigo abanyene be app ibabere bakororekana bako mogoserelia nabo igo kunyara ko bako genda sesimi yae na kwenyorera data elieta bwene tukabage gotoka na umuswati oyo elieta lya yabere liko gachulitara kwanekana nigagateba higasabite chibese chikulende giye kubwati kurwabo ekerata ikirende gwakana makabesa ayo niganya tukabaga konyoroko gosereri gwo ne chisimi chikanyara ko bachigwakwa no moelio bakanyara ko babako bugulige tambukero na kogenda kuba bakolikira tenelio ye asemiremo message yo kunyara ko bakogoserelinga oire chibesa tarakana nabono mwanchu muliri muswati yo akagenda busibwike gambire chitarike 23 na namono asako nyara ko bagagotebanga email yali abetega gutumirwa ne ebengi yo egurunga Linka Mkopa nigo bono mwanchu muliri ateba nige intukeirere asagotebanga nonyene asakore mirimo niga kurigire ligubube kubwatekana ne chimessage cyabete chikuri kubube gochia sensemeyo wikira boniga niga goteba nigo mwanchu muliri chiganyorte chisimi chikomu
mo chiko agwakirwa chiko motebia kane chishiringi chiribwe M29 na kianda asobwa ngomono gosanya rakoba gakonyora kiliba goteba atebetigwa gara umira nene sese nyakimini asobwa mabwaye gento kirire anyara koba gakogenda gaiga gagoligereria lichiko ngakiriko bali gokwanera ngaki abantu bakonyara koba bakorendwa ase information ili babwate yabo yabene nabo igo mwanchu muligiriri ngo bali gakoligereria ngaki abantu bakonyara koba bagosabwa makabeso na kili agoteba ngani gabete gako chechererigwa ase lioruro chem anamonekera ko ikigwa ase akore mirimo na namabateneri baye kulikirwa chi message na gotebe gunga taraka na makabeso abagotebe experience kia ongere kieke ase amangana yumwe nchumuligili eliyo nyara ko bago wesomera nande onyara ko bago kumanya chise roboti ndora rokondo kibono sano mwanchumulili amabolyo nigagendete gosoka chise mitubwate boniga n'umulyo muya okurunga competence based education CBE kulinde bagoteba ngaboro kiwa nigo bagendete ko bakurwa se school aiga nindoche ebichayo mu waziri Julius Ogamba nindoche oyoro mulikyo monene che wechisemi chuburuso Julius Pitok nabo ige kyombekelikia National Examination Council ekigeteneneire no moteneli obo David Njengere wachumuligeli gaiga kokwa nabale enamba nande bagateba kuna twigure togodigwa batenga figures don't lie kose chinamba njiriko bachiko ngaini lingo kwa nabale abana bali babere bakwelikia unaboro kiwa asi chiskuru agatebe milioni ya menu gutebere abanyara kaba bakulikirwa asi grade ya kianda grade ya gatatu mwanchumuligeli niko bali getigwo mwaka bw'ikiri bibere na 10 kianda 2019 1.2 million 282,150 igonte seke gusie milioni yamo enugutaibere chimi 53 na babere emia yamo na 50 abuna bwa abana basoete ase grade ya gatatu mwaka bw'ikiri bibere na 10 kianda abana babere bakubura kurwa ase school batali korrekana batayiya ase school niko bale chi abana elibwe emia ya 50 noyomo chimi 5 na 50 kianda noyomo bakoruku 151,691 abana bali korba bakorrekana asibale na nani wachako babakubwatigwa ekera bagoswa ase grade gikumi abana abangoligi gubale ngai bachiete aigani bagoteba umulio yo moya nigo ambire korrekana abana babere bakoba bakubura kurwa ase school toirane abali barwa ase grade gia kianda bakwande gikumi bagoteba abana babete bakorrekana baikaransta samatemu nigo barenge emilioni yeme enugutababere emeronge chimibere milioni yeme enugutaibere chimi 53 chimi sana 55 na babere 1.2 million 253,577 abuna ubachete ase uikaransa matemu abo ye grade gia kianda abana abekera bakogenda bono grade 10 nigo bagotebekana abana ababanya artiko babago ikyumu barobo bokogenda ese grade ikigia 10 bale enu merongo kianda enu merongo kianda na isano noyomo gosiki merongo kianda na isano nemo enu gutakianda bagota 96.9% abuna bwa abana banyara kwa bakurwa kurwe grade gia gatatu wike grade gia gatano nalimo kiroko bagokoligereria mwancho muligereria gochaga igangote abaru mubaro yubu no kogenda na namona asibagote abana bangakibagenda tebono igaga nindoche amo tatyo yo mubwa mangane ichisemyo goteba nigo bagendete ko babakolisemi chesibi maana nganchi ko bachikurwa chingu cia saba binge ndegento bagote abanigetakire boigo machika kabaga kube kuyuburuso na koranga abana abangonyara ko babare bakonyora inchira bakonyara ko bagwanchira na chisemi wesomere asabali botate kuligereria abana baitunga kibago kore gitu ikurukwa okurwa ebirasi binde kogende binde na nemono ngakibabere bago perform na bokonyara ko wesomera ase page ya kane ya gazeti ya The Standard yonyara ko bago kumanyanga ningikeli kegendete toira na ase gazeti ya The Standard page ya gatano go kwanere kyombekemo ekyo kuligereria amangana yo korobo survey nigo bono yote county ya Nairobi na retanga ina ase bikorwa bosali na gaigamba bete bakobeke list ya county chinta tendore go senindore county ya Kisii
bande ne bali bamete Nairobi no tuli na barabugaiga nabo kunyara kwa bago kurigereriga bata Nairobi ase gwikira boniga bikoru biru ya nyara kwa bigo ikibusyo bwa abanyanyimbo nigo birekiri bukianda 15 55 bitatu bina bibya biri bigokorekana Kiambu ya Bwatia Meru yache ya gatatu na Nakuru Machakos ase orogongo ronde nigo bono igo mwanchumuri bateba county ya Tana River nero nige bwate bikorwe binge byo obo bago ase bagoteba abantu 150 na kianda babere bako ruo robot gucia ase bitaseni by'abanyanyimbo Samburu ya Bwati Mandera Wajia Lamu igona bwo somera na kumanyanga ningi kilikeroro na nemono mwanchumuri gili bagotebanga nigo bone sector yoburendi yabekirwa maiso na nemone serikali y'umusike William Ruto ase bagotebanga gwikira boniga umuwaziri Kipchumba Murkomen nigabwenete ko bagakorosi gikoski abanyanyimbo igurunga Nairobi Metropolitan Police Unit ilbanyare ko babakoranga banyare ko bakomanya asenchira ebwenetego bwesomere ACPG ya gatano na kumanyanga ningi kilikeroro page ya gatano limongo kwanerere liberera ligendete ko beya nabo igo mutu gendete ko mwati muraibwense ekera ensemo ya Mount Kenya abarayibaro rekanire oyo maso yo mo bagendete ko babakoirana na kurwa ase serikali gosoko bwatera na kuri babwate aiga nigo bagoteba nigo abange barorekane koirana ase chorus yogotera matera ali yako bagakubwata nigo nagotebanga etamne ya mo sentunde ne ya mumuraibwense ako bagakolemira mu bwesomere na koranga ningi kilikia betege kororekana gaiga mwanchumuri bateba siasa ya onchuriri ase chinsemo cha Mount Kenya nabo igekere ko bagekoro kibimanyirira byogoteba ng'abantu barorekane kogenda sense miliende na nigo bagoteba nigo bono ground kegendete gonchukana na bwesomere na koranga kia batati babiri bagoteba na namonese bagotebe kia makia UDA kurwa sense meyo nigo Kenya rugwa kokonene aya niga bagakororekana no nyenekero muraibwense anyara ko bagakogenda ase county ya Murang'a semo ya Kandara ekanse yamo iyo asachete ko bagagosasi mikurunga AIC Githumu mwanchumurigiriri enensemo muraibwense ale ko bagakogenda gagochingirwa ase enchira enene nabo kwana bale ase meli ya Nyanza ase bagoteba mwanchumurigiriri naro nonya nabo nigiye kwambaga korekananga egento kegendeta sense meyo muraibwense nabo nama nonyorire okubwate okosoirwo koboko asense mekurende kubwatekana no mutatio ya mu bwamangana siasa gurunga Andrew Nyabuto nigatabira muraibwense na okubwaterana kwa igi kiamagia ODM nigo kogendete ko bakokorokia ako taigena na korororo bali banje tamangana siasa bwesomere page ya gatano limo na koranga ningi kili keroro na mange ale ase ensemeye nabo kunyara ko bakogwesomera na monoro renga ningi kili kegendete asbago kwanera igoro ye club ya Arsenal igoro ya Chikosoli bunagia collective ya na mono bunagia chikobage kogosoli botukubwa rero ni club ya Atletico Madrid ya ligi ya Buraya igoro Manchester City nigo ya gosoletine Everton igakora 3-3 aba watani be club ya Arsenal ni mateba bwa tomweso yakogera bono banyoreri bagalio koranga kibachiko bakoranga kibakuri ligi yo gazeti ya The Star tebwatia mange yego kwanera mono igoro yemirobeli yo chikoba bakwagacha chi ndiba chia machi chikoba chikokonya chinsemo imeyense ya Kenya ni bateba bono nigo serikali yebegete mirobeli yo kwagacha chindiba 10 na namono chi bilioni 154 echicha bekiribosio chikoba chikoranga kwagacha bali chindi bechumwanchumurigiriri na aiga nigo bagokwana chinsemo chiri chikoba chikora chindi bechikwagacho negati yabo nensemo ya Turkana bagoteba bono mwanchumuri bachiko chakia enchira yoko umurire bimeli amache asenseme gurunga Katilu na nigo mwanchumurire bachiko bakurusia machi kurwa soro chirugunga Takwel asibali basometa mangana geography na bumoko manyanga Takwel ya Lengoro bali ba historia turatigake ase county ya Garissa nigo mwanchuri wako babago kwanera asbago teba naero ni chiko bage konyora igento ikuruku kwa gacho kwindiba asense meyo likonyara kwa bago kinya obole mibwe bimeli na namana bachiko babakwa gacha endibe yamekurunga bula a day kade na namono mwanchumulire batabo murobeli nigo chiko bago chaka bwangoiga na nigo chagete kuno muraibwense umwako ulio etete na nigo baligerete chiko bakolemera kolema endemero erichia kagwetani libwe ya mochimisano na namona swagatebanga nigo chiko bago gonchorire kole no murobeli yo nigo bekire inse ya maiso bagatebanga nigo bwata chingorikira isano echi chiko bachiko bwata nigwa no murobeli yo libwo muraibwense akorukanga better okorunga bottom up economic transformation agenda asbagateba nigere egento kenagyo chikoba gekoligereri na kore tugonchoreri igoro yobole mibuna bo chikoba bago korekana bwesomere na koranga kiba chikoba bago kora nabo igo kunyara koba bago peka
uburoso bwo kubika chinguru cy'umuriro ayigamba begete chibicha cyokoro kinga ningi kelikegendete na namona sibagotebanga nigo bono mwanchumuliri bagotebanga gwetani chieka chiribu 53 chimisano kira chikoba chikoremwa asenseme yugwesomera na kumanyanga ningi kelikera repeje gatano kabiri asensemo ya siasa ngokwanerere ng'akiensemo eliyekoragwa na Sifuna nero yarekane koleta libirira ligiri ya kisiasa na nigo boigo mwanchumuliri barorekane ko ugenda mamincha n'umurayibwense na nigo baorokiriye bimanyiriro byo chikoba bakobwaterana n'abarayi bali asenseme ya United Opposition umugano unigole asepeje gatano kabiri bwesomere asenchira yobikira Ruto bono nigani umwanchumuliri abekire sterling ya ena koligereri ng'akia kunyara kwa kakogenda bosio ndakurwana nogo konga kubugima na namono yobekire gaiga no muwaziri Mbadi asbaka bago kwanera ng'akibagendete kwa bakoligereria esegi eli egendeta sensemo elia ya Russia Ukraine nabo igo mwanchumulingo kwana baligoro yomurakero nabo igo chinga kichiriense ya Kenya yabetege gweternero gwako konene gwa covid ng'akibanyara kwa bakogenda bosio kibatebanga ebinega tie bintu biri serikali yaberege kurwana na biro binakorra ng'aki egendete nsemo ya Turkana nero mwanchumuligiri ni bateba sobwangoiga ni chikobage go chakyo murubeli bwoko yama butaye nande agoikira omwako oyo nanda namono tutariko mutinyu 12 bwesomere nakorangi kelikegendere toro na aiga babegete bicha yumu waziri Opiyo Wandayi oyo buteneta mangane y'ikinguru cy'umuriro naboigo petroleum yasenchira yobikira na mange alese kigazeti mwanchumulira bwesomera nakumanya ningi keroro kolende ntagete togende toligereri chikatuni chiroro cyake ne gazeti ya The Daily Nation se chikatuni cy'umu director itawo kubekira Sembeo onyara kaba bokoligereri na koranga ninki keli keroro asepeje 13 ye gazeti ya The Daily Nation bagateba it is not that bad really aiga nabokoligereri orore uyo bogolitie nguba ngikeli kegendete gabegete bendere yense ya South Africa na namono mwancho muri ntokegendete sesemo ya South Africa nigo bagotebanga nigo bagendete ko seli abamenyi bali batali abayiburu bense yo na namono bago seli bali bakoruno na sorogongorwa Africa nigo bakoba bakuba seli umanye mwancho muri yense ya South Africa yenyore to bosibuli bwayo mwaka bwili ya mochimiki anda merongo kianda nainye nigo bono mwanchumuliri yabeire gekorekana sama tukabwango ko seli abantu na baba iburu borogongo rwa Africa kubarusioro abande baseli ukurwa sekinya gitali nabo kunyara ko bagokoligereri na ororenga kibabogolite nabo igo onyara ko bagokoligereri gaigas bagotebanga inse ye engube yumura ibwense yo okorunga sirsir Ramaphosa yokora ense ya sare ukora ense ya South Africa mwanchumuliri nabo kunyara ko bagwesomera na koranga ningi kelkeroro ACPG 13 ase gazeti ya The Daily Nation toche ase gazeti ya The Star nero nebwate katuni ayengo twalere katuni yae erego chaka mapema igango ligereri bale igoro yemerobeli yobwaga kibwe kibara na namona sbagatebanga nigo bono tutagete kogenda sense meli ya Singapore bali bago babako tokonyo usobwaga kibwe kipara nense ya Japan timati gosiniji title deed cheito babwate goziningi kolendega iga murai nabe kirega igo gendete ko inspect kipare cyo nakoranga ngo nyara kabakiri chiko igekwa nabo kubeka maisago na kumanyanga ningi kelkeroro na kumanya igoro yobwaga kibwe kipara eyu The Star toende gazeti ya The Daily Nation mwancho muri amini ya The Standard tokagenda seze gazeti ya The Standard page 12 na yarongo nyarere ko bagekorokia umupira chinga kicyengoyo UDA yabekira umupira gatigati opposition nero nigegendete kwirobeli aigas bagoteba mugosoli 20 na eyemo nigo aganyete agarorenga ngakingo yego chaka aigango na kuligereri bale barorenga ngikikirikero nigo babwate imipire menge tumanyetinga bache babugoli umupira yo mubachi ko babako gosolia nensemo eliye serikali gusikira umuntu acha kubugoli umupira oye asoigeti atebe tigatua ku mupira kiro umuntu abugoli yoye abako yoraga yabire enchirengao bwesomere na kumanyangi kilikere se gazeti kwikirabu na kiro mwelio bwa ali alingese gazeti chiguruku Innocent Onyango. Eye Nensoko TV oboroso bumugusi onye kubwatari ibolyo obosemia gusekero kendi gyonsigoro yemirobeli yaitu Yensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com
igo nabugo tutarira service ite gutoka Samagacho Hazina Towers egoroba ya gatanu na limo asumucho munene Nairobi. Ensoko TV Oboroso Womogusi ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririye imena isiko yagusi na gusanga nabayaeteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa na ibole tukinde buya ngakina kine buya ekera na chiro ikemia tasta ngachaka ngotifero po boira samagoro wani kamenya gutokanga na twali rogo wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsaiber chabutuko imeya Nsoko TV Oboroso Womogusi obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonzo na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikaru aligo kwanya oroyo onde orenge kwa ende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari eryo twabaretaga Betami twabarwali erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima ubire asamange twakirisimyese namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichibulyo gukora chingatale ichyobutindu magega ya televisioni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubunchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tolikere gose twakeresimi gwitire namba yaito yobunchuria 0788666662 obulimira bwesiro yobunda bwense kolere talinchira ndio sura krobulimi obiyoke enyoreri bagalia bene kwaegwa megelio chisemi nobosemia igori obulimi bwekerero nechikolinga
asoboremi bochete skuru no botigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya gale konyana simegete ndera ngetia maraba ekonete kunya kukina yoka maraba kunya kuyana nganya kwama buya beka chibuti imokio bokombe to mogondo bweli nebisumwime na pathway mache kile tukuria Jumaine chinsa libere cha morogoba wika chinsa isato asomorobere oberemi no botugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro ka petrol machin asomorobere boberemi no botugi ime Yensoko TV oboroso bwomose chinchira chito chige koronigo soko goseli konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kicyagire Yensoko TV twachire gutoligesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwaro oboroso bomugusi boigekerwe mugusi none chinchira cya goikaranse na kubekebya kwene kingangwe somye urege ko kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuel nabo igabange nabanyika iligo kwanero kwebo ya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera litsuko ri aramisi chinsa ibere igoro ime ye TV ya onambe Yensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Yensoko TV oboroso bw'umugusi yegoro yeito ime Yensoko Yensoko yegoro yeito ime Yensoko Yensoko ibyengiya yagire ngumanga bunalero Yensoko omwancho mulire Yensoko TV igeta sen Yensoko TV ibwatira sengenje yao kokoretera amangana amaya ayatabwatwa cherekorwa nsikorime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka ati bwanchire bonda bwansi korwa bunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa kurwe county ya Nyamira elietari Nyarike Stephen Embunde kurwa county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto keranya gukoreta amangana y'amagiye ko ruritu kuri Jumatatu paka ritu kuri Jumapili chini gongoro ko petrol machin na nyora netrobin Yensoko TV oboroso bomugusi amorire ni gagendrete gutose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyora lichibu asomurobiryo bubugima nobo cheno asora bigo kumani wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunga tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyora murobiryo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa iberi chabutuko ime Yensoko TV oboroso bw'umugusi eye Yensoko TV oboroso bw'umugusi tomo chego tengere merobere ito yogosemia na gukumanya yago korekana kirali tuko nabariki baitu be andrete chinga kichons asengencho yao eyaliganie asobo tengali butali no mubwekano korwa igaiga asamaga choje bungenene amaneria senate omwancho murgeri Yensoko TV ntabe to koretera amangana magia abunane to wateka kurwa gaiga miyobo katakati ubumuchi o Nairobi igoika igabo sore nchenkuru kwa Daniel Omwaga ni Yensoko TV oboroso womugusi
mugusi omwancho murigiriri nigarwete asensemo ya busongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county ibere chia Gusii, Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusi tachete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigiriri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene urwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koletera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Soko TV eri etaliane ni Innocent Onyango. Eye ne Soko TV uboroso bw'umugusi. Asema mbia bona nde twiranire chetre 15 isatumaye chinsa ibere ni maetengo mugusio minto bono kurutwa chagete 12 kuriri wa garora Diana awachali kubalia monyora sininiga nande bono twiranire tegere tutware kiuriri kiauri tugukwana na aira ron tulikoreta mugeni onda na tukurangiria twikaranse tuligereria mangana tungete siasa na anamonege tutuchiko batukwana sema mbia bono ndoroche umuraibwense omokoro omuske Uhuru Kenyatta komochigwale na barayibali bakubwatira ne serikali gatia barayibali babere bakomochia no muwaziri bwo burendi bwa ime gatebanga na hetuligirire tibu no mugaka ntubwatio nda kira gende gyonsi giasalikire na tukominywa ko rubutamiro bwito none kira tubwatiri umana na yugwenete gochuto gaya ni utubeka sobwamo imbwiye kwararekanire gwesoana ni ase siasa teliendonge egero gwesoana ni ase siasa ni gokurense obotoere rubuaye itali mangana Innocent ina mangana Kipchumba Murkomen twarocho muske Fred Matiang'i nere litukuri goro kwirane lyo goteba bone serikali yeye nigo yaburirwo ebirengereri byo gokora ibintu biri bwenerete kera bono bakomomochia umuske Uhuru Kenyatta oromuraibwe kiama gya Jubilee na boigo kumulina libagalia elio kurwe birengereri biaye negento ekebe mono Senator Gerald Gay nero bugo iri omuswada bwo koira bunge anemona se Senate abatebanga umuske Uhuru Kenyatta nigo tutagete tumuru bunyamasi bw'ikibestiri yakonyora ekera chita sumutimo koyo kurunga retire gati ebintu biri bakorigereri pension yaye kibese nkira koye gwachi okogendereri emirobiri yaye akira litukase abisi yaye kibese nkira koye gwachi okonyara kwa bachiko mokonye gusuka kurwa senseme yende gwikese yende twarigereria se kigazeti twarana ire kibese cyokonyara kwa bakomokonya gokora egento yikuru kwa kisabari kurwa sense ya Kenya na kugenda chinse chinde nabo igo konyara ariko bagakonyora cover gose nabwate kadi ya nyagitali komokonya konyora oburwalia asenchira yemo gose yende imeyense na isko yense bara yabo sipi barorekanire gosoa na gukwanira ingana y'umuske Uhuru Kenyatta ayese birengereri byao ubwate birengereri byao tawata balinde ko bali chakire se siasa mwana inchi bunayo mu Gusii nka kioroche umuske Uhuru Kenyatta atige gwa sona niya samangana siasa nalyo aranyara ko bagago konya chinse mechi berekere kigende tutwale siginyi ya kisiasa usage ndre koba ase ekiama kiagia Jubilee nabo igagende gwakire campaign rwanelio iboko liye buraibwense umuske Fred Matiang'i ekogera nakwana gwitira so mwana omwaboguru kumuhoho asense melia ya naro kwekera barengoro muhoho akabwate simi akamubeka na anane mono muraibwense akarekana gukwanira abana inchi benseme yugento ge kwamba karekana babatebanga ni gare enseme liende yokonyara ko bagakoranga konyara ariko bagakorulia anchete nero nyole kirugu kiburaibwense baraina abange besokiri na kubwatasia abantu gose abarwaniriri boko liye birugo by'uburaibwense no nyembono bwango iga America nebwatigente kurunga mid election sekera cyo cya korekana ekera kiama keligia Democrats gego twara chi campaign chiayo mo ske Barack Obama ngo moratolese ase esege bosio
na namo no moncho murigereri ekera tuna kurigereria igo na rio kunyara kabago kurigereria abande batebire ne nchirembe yo gwesonania asamangana siasa ntagetumo director ito aligie clip kyomuske murkomeni chinkwana chia yabetega kuruoro kagokwana elio manyego ko alibaga nayo akesi migochaga igase studio tukwane otoebirengereri biao clarity of your mind gekogera egera tokoba tugokwanera nabo kurigereria gekogera ense ya Kenya niko bone gendete kwiyariga niko gendo busi obochori bwo mwaka bw'ikirubere 2025 na nemono aigabono chinga kiechiri alignment inchigendete chikambi nchiroro kiri muntu nabwate yaye gosoyo tarakorogochora kwae nagendete na kurigereria yago swagochi ekirogendete kuna kurigereria nabo konyara kabago kurwa ebirengereri byago totebinga nigo orabega ku mediate a process yeyo asenchire beken timati osomo director itonyorire enkwane eyo anemono hemuske tukaturaigwa enkwane eyo asenchire beken. Sasa juzi mzee wetu Uhuru ameritaya. Ukweli ama sio kweli? Sasa yeye badala ya kuchukua ile ushukani ya mzee ya boma ndio shida ikikuwa katika inji, yeye ndio angeita sisi, sema waziri Murkomen, kuna kitu kona pale, unajua nimewahi kuwa rais, kuna maneno yuko kona hapo, kaa namna hii, Rais Ruto, unajua wewe ulikuwa deputy yangu, lakini sasa umekuwa rais, rekebisha pale na pale. Anaita watu wa opposition, anawaambia twendeni pole pole, inji ni ya maana zaidi, msitumie matusi sana, msifanye kupiganisha inji. Hiyo Uhuru angefaa kuwa mzee wetu wa kijiji inaitwa Kenya, mwenye tuna consult, tunaongea na yeye. Sijui sasa tutatuma nani, kwa sababu yeye ndio tungemtuma, yeye ndio mzee tungemtuma kwamba ongelesha watu wa fulani, watu fulani. Mimi naomba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye nilimfanyia kazi nikiwa majority leader wake, akuwe mzee wa kutegemewa kwa jamii na kwa taifa, kwa sisi wote kama mzee wetu ambao anakuwa consultant. Akijiingiza kwa hii fitina kidogo ya siasa ya nini, Kenya tutakoza wazee wa heshima ambao wanatushika mkono kwa ile kazi tunaweza kufanya pamoja. Ama namna gani jameni? Ingekuwa mimi sasa nikiwa waziri wa interior, jioni hivi nampigia simu ananiambia si mbaya, lakini kuna mahali hapo tufanye hivi, kwa sababu hapo now the country has invested in him. He is a president. He was a president for 10 years. He should actually be available for counsel and available to counsel both opposition and government and become an elder that can take all of us together tusonge mbele. Hiyo ndio itatusaidia sana. Mimi sitaki kukosana na heshima na yeye, na sisi hatutaki kujibizana na mtu amekuwa rais wetu before, lakini asijizushe kwa hii watu ya Kasongo nini, Kasongo what nini. Awajie hao wafanye hiyo, yeye mwenyewe akue above hapa, ndio sisi wote to consult. Na that is also what we will be expecting of President William Ruto. Akiritaya akuwe mzee wa kijiji ya Kenya, aunganishe Kenya mzima, anaita sisi, atakuwa anaita sisi, anasema wewe heri kuja hapa, kaa namna hii, unakumbuka vile tulikuwa pamoja. That way nchi yetu itaenda kusonga. Na nchi yenye iko na former president, former vice president, former nini, is a very good country. Na mimi nataka niambie mbunge ndugu yangu mheshimiwa hapa, Section 4 of Presidential Retirement Benefits Act, Section 4 of 2013 inasema ikiwa ule rais ambaye amestaafu ataendelea kufanya siasa, hiyo sheria inatoa mamlaka National Assembly wakati na kumtoa retirement benefits kutoka kwa aliyekuwa rais Uhuru Kenyatta akwende nyumbani. Na mnajua raia mzuri, Rais Uhuru Kenyatta tunampa ile ya wazee, yani pesa ya uzeeni ambayo waziri anasimamia. Tunampea 1,300 ya utilities, 1,500 office entertainment, 1,300 ya shopping. Allowance peke yake tunampea 900,000. Anapata 80% ya salary ya rais. So 80% of 1.2 million tunamlipa 1,800 salary. Tunampea magari mbili ya serikali, tunampea askari ya serikali, tunampea ofisi ya serikali, alafu anatusi serikali. Mimi nataka niulize wenzangu, tukirudi bunge, hiyo vitu tumoe, atembee na gari yake, uwezi kuzi na serikali inaendelea kukufunga. Sisi namna hiyo wananchi. Si mtu aritaya, ukiritaya, si uritaya. Nipewa nafasi wafanye kazi yao, wakashindwa. Wakati wameona Mheshimiwa William Samoei Ruto anachapa kazi, wameanza kulialia, wameanza kubweka.
Mimi nakuambia wewe Uhuru Muigai wa Kenyatta, wewe ulikuwa na kitu inaitwa Big 4 agenda. Mnaikumbuka? Wakati ya mambo ya food security, wewe ulikuwa unachukua pesa, unapea watu wanashaga unga, ati wapunguze bei, wanakula pesa, bei ya unga ikaenda juu, karibu Wakenya wakufe na njaa. Mheshimiwa William Samoei Ruto amekuja, amesema apeani pesa kwa wakora, yeye anapewa wakulima pesa, mbolea imetoka 7,000 imefika shilingi 2,500. Sasa Kenya tuko na mahindi, tuko na chakula ya kutosha. Wewe ulishindwa, kaa kando. Hiyo mshahara kuna Sifuna, Osotsi na Orengo. Lakini ODM original, ODM ya baba, ODM ya maendeleo, ODM ya Busia, ndio hii iko na kina Rafael Wanjala. Ndio hii iko na Emmanuel Wangwe. Ndio hii iko na Oparanya. Ndio hii iko na hao viongozi wote wenu hapa Busia. Ndio hii iko na gavana wetu Otuoma. Hako hapo ndani ya hiyo ODM. Si ODM naijua? Jana nimemsikia huyu mungwana anaitwa Uhuru Kenyatta. Unajua Uhuru Kenyatta akiongea anajidai kwamba yeye ni malaika. Na sisi tulimuona kwa miaka yake 5. Jana alisema eti wale watu wana support William Ruto eti sijui wameongozwa na matumbo yao. Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wewe kwanza ni product ya tumbo, kwa sababu baba yako Jomo Kenyatta alinyakua mashamba yote Kenya nzima. Kabla hujatuambia mambo ya tumbo, regesha mashamba ya Wakenya ambayo babako alinyakua. Sisi nataka tukuambie Kasongo, wacha kutuma vijana kutukana Rais Uhuru Kenyatta. Kama wewe ni mwanaume kamili, tukana Rais Uhuru Kenyatta wewe mwenyewe, alafu tuelewe na wewe. Mimi natangaza hakuna mtu atakubaliwa kukosea heshima Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta alikuachia nchi ambayo imesimama. Alikuachia nchi ambaye NHIF ilikuwa inafanya kazi. Umeharibu, umeleta mnyama anaitwa SHA ambaye haifanyi kazi. Uhuru Kenyatta aliwacha nchi, watoto wa university wanasoma. Tunaongea leo watoto wa university wako nyumbani. Uhuru Kenyatta alikuachia nchi iko na usalama. Wewe umetengeneza goons ndio wanatawala katika Jamhuri ya Kenya. Tunakuambia Kasongo na watu yako, heshimu Rais Uhuru Kenyatta. The president has been receiving some of his benefits, and his treatment, I mean, I must say here, it's just that President Kenyatta is a gentleman. There are some things that we have not been hoping to drum up and play up. Because as somebody who's served in government at a senior level, I am shocked. You know, handling a retired president is the easiest thing on this earth. For any government to do, the easiest thing on this earth. Because the Constitution prescribes what he should get and how he should be treated. When the cars are 4 years old, they are supposed to be replaced. When the employees he decided to go with are treated differently and so on. I mean, when the president can't even be given very basic benefits that he deserves, it's just that he's a gentleman. He doesn't want to make issues about it. And then he's focusing on going on with his life. I think it's upon the conscience of those who are in leadership to leaders. I want to ask them, sisi tunawaheshimu. You know, we are not going to walk down that hole of behaving like Precambrian people, you know, insulting others for no apparent reason. Tutawaheshimu, hatuwezi kuwatusi. Lakini tafadhali, you know, let's build a modern country. Kenya is a serious country. When you see the kind of arguments we're having, it's a joke. What is going to happen when we have 2 or 3 or 4 retired presidents? How many are there in Nigeria? Retired presidents who are going about their businesses. In the US, in the UK, there are 6 prime ministers who have left office, who go to BBC, they go wherever, there are programs. President Clinton has been retired for I don't know how many years. He attends the Democratic Party convention every year. President Obama, the same thing. They campaign for their candidates. And the world has not come to an end. Then in Kenya, some people whose world view is essentially a village view. You know, they are now busy insulting President Kenyatta for just making a phone call. 2 last points. Wanchumulile kwa igule chinkwana. Chiabarai. Bali bakumuraga ebyara omusike Uhuru Kenyatta na bali bakumwegerera ase nkwana yo mwali ko igule neyo musike Fred Matiang'i asagoteba
Muraibwense Uhuru Kenyatta abwenete koegwa masikana ndiri chiko ndiroro rikoro kingakia abwenete kobaga koegwa esiko yaye ngakia abwenete kobaga kore mirubili yaye akira rituko boni ntate gukwariganio chega igase studio tukwana naye nindo china abange bagendete gwaka namba ito studio asemambia bono kurwe ebirengereri byago tutari kororekana ko twara kirie kurukwa matusi gosikende anamono beke ebirengereri byo ngakioro chengane ebwenete koba siasa buna bagoteba abwenete kwirusana niororo abere kando aganyekerense akenyera aganyo basemi buaye gose nekera chinga kichinde nere abwenete kurubirengere bya kisiasa soko bwakire ngage gwabokire nyango sombiere beka chinguru orense li nagulia ikire chiro ona lina kondakiri saya ona dirija ragate omanyenya masabule ngine kigoko kala kima te muri kuri banda umwo miongo tuachakire kuri tada so mjadala ante ebe igabone sema ya na bete nege shuri tukeli ogeru kwa uru akwane taharia naroko ona alenga ayo ejena iwe de speed ya ya ni wetra mumuru mwa rojirende tu apa metera na ale toga moto tana ko gana boko bue gara na tiga to be jo to ko mwa le jo wono ingese mo ya ne on korra na ne te ba ko korra eki agera era no mga ka yes lakini ba mo etenere siku no mga eki agera ne era no mga na ba na ba kuru birangere bia ya ba vuka pa ya ko mo ta ba birangere e ba ko boki kerie ka ti ate ka no teba kana no nere o ikaira delibuno oro llega tu ata sinia kamo lakini kwa la por ta jinta jo ta ne avege sa kwe kam ese me ye to ta kere ko ri ni ko ye ye vale ese me va como ta ende bono para ba ko kina ma ye te kero ko kina bono o ko rengere ri mia kamero ngeta ter mutunga ekere ma ye te dikti karo ekere ka ora ta kende na ya que ora ta ko mo raigete o que kribu que ve que runga que cuarbu kuan e ba te vale va mo gure mo gure ai a dio yo nero ko que tinera na ki digo di ko so ya que ko na se mo na korinde egente getali yo tari ko kanga muna bono muru ke meni muna ku ana ego kanga ba kire ba ga ndo ba muri ngora yo ngaki mo ga ka lingua terete na no ba pa te ga na lakini talinga ba ko muru tere ji sase mo te yo magana ba ko ba ko muevere ngagia ya mono nyano mus uru buyare kiagera ururi tangane barimo kubwadia magana era na ya iria jagete tanga no ridina riwa jagete bo je wa ne uru mi ko venda na ende no ina bana inji go ka ko balige dina be nyingi awa koranga mo aba mora abono bara so mora ibwenze ko tume kabale bobe atenge jo no nyana ya gero mo ga ko monto mona turi ko ira ne ya ma se mo igo ko venda ngo ha to ko te ba ko venda ko ba mo ku andere ngaki mo anta ngo tere so akitali ngeje ba ko te ki mo no na de ma je ko ja ko kina migetai. Asante sana biamono ase enkwana yago nalio mache kuruchisa mecha tebere no alenge senkwana ile kira yakwane tu abege tu asesi mchinse mo chirichia Narok na namono mo ndugu yaye kurukunga muhoho ekabeke gateba ngo murayibwense kwani murayo mukurubwense kwani abantaba kwani yunige kororekana okuno gosonana asamangana akisiasa nsoko bwakire. Hello. Hello. Wakire bia ngakikuru chinsemo chiake gogi ole ozenga yole. Wakire bia. Wakire bia. Hello ningo igwete. Okay. Butura nando akebia ekwamba kororekana ngene twakiago gebwa tomuchando na bukuru birengere bia gesema mbia bono gochaga igase studio gotwakira namba itegere 0788666663 enere namba itoye studio asema mbia bono ogototebye birengere bia gombire bie bibire asokuru birengere bia gototebinga murayo mukuru bwense omoske Uhuru Kenyatta igasoananire siasa mono igata kira bwatyo basemi buno muru komenia moire nero mugaka bwikenyoro bona soko bwakire wakire bia ngaki bwa bwikire wakire bia ingodo kwa nere semambia bono oipita mundita pita mungenga gyogandade ambia turi ingwana nera iga tali ero mutanga ni twararire nonye no moske
Raila Amolo Odinga kerariria arenge muno mu prime minister ngakia manero muswada narorekane tutete korosi gukuirwa ase bunge guchikobage kwamiriria packages tirichiaye Kabaneke. Kigogi mbiere munge kwana Nyakora tali kigogi. Nyakora okay Ege ndonare goteba maite injira bakora umwe mugaka ouru. No re bagota nga ba advice muntu uranyore uranja advice nyo ndi bako advice tanga bairo. Kiagera mo yo lise injira kwana nga tanga no mugaka. Nyore injira tanga itari injira bar ko muchira bangara ko nyoro bar jambo bakwane te. Are ko ena ngora yo ba moteme mugaka akiga ngoro to ingidera. Ni jumora kinte urgerine chama ko muka kumura umune chama ya UDA. Naende nabwate eraiti yo kwana kyano mukenyare. Tali akwana de simakosa ko bwata abana ba unyomba nabo gote nabo kwana yo mano nteke to bega nega. Makosa tali akwata nyone ta ikayema. Okay. Naende injenga ebyangere byane. Serikali yerebo no bugambi. Da wanjira na bugambi ngati baishire yo sinyore ta como support. Nyondi ari kuma support yo litanga mba mungia. Elibodi. Ibo bono inche ngura mwali serikali ngati abati ko muga koya kwane kya ukwana kya no mukenyare. Asante sana kuri chisemecho chia kegogia tebe semambia bone soko bwakire yakora actually. Bwakire soko bya. Bwakire bya ningo to kwanere semambia bono. Ngoko Samuel Moranga. Samuel Moranga ngayo kwana kuru. Kwana kuru asa kuru kutaraje tima ido senga TV osenga yawa. Nese TV ole. Nake bakirona ndoche ndo kwana no yongo kwana ando chaye binde byana nche kwana muntu mwa. Okay, sawa kuri yarigani bano manye gochicha. Soko bwakire. Ale soko. Ningo to kwanere semambia bono. Oyo kuru kudevi nyabutokyoga. David ngayo bere. Kuru ogembo mbiyere. Ogembere bya. Bono nkoteba no murai oyo mukuru tigare asikwe. Egere kiagera na turabuya. Atabuga timangana. Naende bono bakumuingiria ange boza kiagera na bwateri bakario go comment nere. Nere ngokwanera aramangana siasa murai bwensesemo yaye bakorana na betororo na ngo takorore gendo kere bo byaso ko batakwana na bwenete kutwara umuntu anchete asogoteba ngo yairu murai bwense. Okay. Asante sana. Sebirengeli byago asemambia bono esegatia bali bagendete gutwakira simi ogototebi nganga kibirengeli byao birendo chimbali bagendete gutuma ujumbe ngo itande sensemo yichi SMS nero mbenko ligereli ndole nganga kimugendete kurwe chi reaction chaino se tagete kora ligereli bali babeire bakulika ujumbe yabo gaiga urana gotebi go gutwakira simi go chaga iga se studio tonyara ko batokonyora liba gatukwane naye senchira yobwikirano na koranga ningi kili okabagogoteba semambie yabono igen soko bwakire. Wakire bya Vincent. Ngaki kwabugire. Abogire byo mwaka. Okay. Ya tole Samuel Bosire. Samuel Bosire ngayore bona. Le Machakos County. Machakos imbiere. Tagara limpi. Bate abanobi ndetie mono. Na maana. Machakos ya tule go zetrato. Ara tonyire kiti korugoro ne ire tengora. Ntogende ko bakoma na sengenje buse yarenge na ya keire. Asante sana. Togende busio otoe ibirengere byago kubatekana no mujiswada tubwate bono mambi. Kolengana no muswada tubwate bono mambi amasikani ngende kiengenje linga na lile linene. Omanene asikoma kana mokashi koma nene. Lakini no nyali chiko liko tebanga muntu kukwalita ile no bwana tekotimoka kurusiasa. Wanyali chiko liko teba no bwana tekotimoke. Unaona mugaka bo muchikora atoke ngabigitenge byako ire tari bono gutako bwate gesiri go chimogono kwa kulimana ende go tatiora atwali nyimbo yawo na goeta ona bateria abana ngaga guya ya koraiga yona leo tebanga murai mukoro tigasikwe nere ndashika abande kero kende kora nyore nga bako genda boy kera ogenda basemi. Okay, ige abgato kana mangana siasa. Abgato kana mangana siasa. Yale ngebu yabwa tukama ngana siasa tekoreka no gwanjereria.
tekoreka no gwanchiriri kera bana bari getiba gwa ko bira to mocio ria de kora ki ira ngora. Okay, asante. Bono nale batega na ndesa mende ni ya mumuru yo nga iro muswadalia. Nabere buyali chikori bwatiwe. Na abagambia batugambire korwa Kenyatta goja paka Ruto yorobo no. Kera nyareka ngari chikiriria etiwe nga nengeri bako ewe nachwe. Bonzi bigabana chwere ndegere onyerigo etiwe gose Kenya ne gwene twachande gewe akibiniza jo minto. Asante sana bia bana kuchesa mechi ama chako sasa tabo chandika niko kuri goromono ndawa tabo mswade kamino yonye gogo ekitiku bunge ochikoba kulinda barayibonsi abakuru kiwachiko bakoba asiabise soko bwakire tiawe tagarra ke yeliogirie TV gekwabogire ningo to kwanero gukwana nse ngayogo nalieta lya tindali kwana kurungo nkonge kwana kuru aya menta chinguru aseliogiria abona okay kuri arigani liogiria olire nse soko bwakire bwakire buja kwabokire buja we uri senya kuyo iseta ngagi sentole goze Nairobi ole ibado ndega jado ole monyerero ono nde kwere ndega ngataro ngai okay engwana tubwate semambi abono ni ukurigererio murayo mukuru bwense Moske Uhuru Kenyatta atebekanira kare bwe sona sana ase siasa kerobo semi butakero to kaga bwate se manjiritie manyete ona America akaro pa maru etoro ga support tira oria mukungu oria abegete ga mu support ya mukore campaign maite ne kara reto nere na ba oya abegete nere aka mukore campaign there is no difference orumbu yari lakini Bush Junior nati mugete taliko rorekana ase siasa mono ya Republican National Veti taliko chokwa na birengere bya mono ogwacha kwaye okay uno waje ko urumbu yare kyagera nere na baba ko support ya tagete ite ribobe kyagera onyo roje se achire boge ka akire kiri mata aisha ko kyane se ye ko affect ko affected okay ya onyo are ga tongo kro akorje guriparo arente ko ndo moro mu abe ko re pare asante sana soko bwakire soko bwakire bwakire bya ningo to kwa nerese mami otiso murata babukuru bobasi mbiyera babasi baminto ndiya bale mpaka banyangande gando cy'abantu mbiya babogete bano urundo cyengambi yagokora asengenzo nabwa nete neru mutana ni obete kiroge kyo nama itengana kyage control timbaka bu ikabona chago ko edalitaya igabona kwa abando bosemi darigento kebe nga kwa iro muntu bosemi umuntu kwaro lengo kwaro kutia ikoma gororo kigotia igonje gingo urwo poko agenda gosemi abarayi ababandi okay mbiyabro asante sana kurichise mechao basi soko bwakire bwakire buyake yeliogirie TV tukwana naye senchira yibwikiranu yesa kamugambia ngo mwawa wawa wambiyere so mjadala mura iwense uru tayari ede tama kumuni ngaki lugha ngene roto bana ngiki cheka bwana roto ni mwana sindoi wami asiba ile ya ngiri ya ala matiwali kwa sababu ekaba jangale si ministry akaba musomisi we ministers akamukoni urebwa yebugene leta kweba kwa mudado support ana sisi ngo yende kuche yona kwa tusura kwa ipo mokenya odebwesi odeo konda tegete na ni ngiro charo jinsi agende kisi abiri kubi okay asante sana kulichise mechi mawawe nsoko bwakire hello bwakire yakako ingodo kwa nerese mambia bono mugwana no rero rero ngake kwa bokire ngayo
Na bokire kwa Kibogora. Kibogora mbiere. Kibogora mbiere kwa bokire buya. Amurayi wense oyo gitaye te kurworo mbiare. Ye mekwa bata mbiare. Engati ya mo indoro chole na korameka kana ko support ya Uhuru. Omo ndero tene ni ikore le kia makiao. Ekiagera muna moro kia medio dia mukena de korara singe de tabu ati mo do support ya. Igo kiarari. Igo kiarari. Kiarari le ko duna jeda ko yumba kia kutoka ile kana kwa ile kia kutoka ile mo nyelo yo tene ta korteki. Ai yo no na ko mo ka bien kata yo enke yigo kirare nyete ko tere ko ya. Igo mo ga ko yimbi ya kwana ale ndeke kia makiaye. Yendi kia ko support ya ekia mete kia Ruto. Tango mangana ya bangu kwana ngomba ko kwana. Okay. Bayo dine ke takwa kama ke korrameka. Ori buri ya anda kune ke takwa kama ke korrameka abande baira mangana dunge abande wa akini nende abarai baito kurugusi ba Javet Nyakundi mbaru etokwe murungani kwabo igoro yo wesona ni kwa siasa. Gingilige sakukemo ino abantu bamintura barumbaro. Abantu bamintura barumbaro no wezi kwa tinagoro bwata mangana yo umuntu uyo. Yabaye umura yujo mukoro wa maskani yo mugaka mu kora nabantu baye tako batako akire tinto manye bazanaro. Okay. Kwa na watu wenye mna kwa mna kwa tutakuwa ndio kwa na magana dede baramika. Okay. Mbia mono. Asante sana kurichise mechi ya Kibogora asema mbia bono mwaka nara aliyo ule Kibogora kuruko tenyoge ndi mwenyete kibusi sana moko mora Mungu anili soko bwakire buya bwana Vincent Innocent ngaki kwa bokire ningo to kwa nere sema mbia bono uyo naftali kibage ndi kuruliyoma liyoma mbiere bujere buya mono nyasaye nanyerendete liyoma egere Kisii County go Nyamira County. Kisii County Sense Ward. Okay, Kitutu Chache South. North. Yeah. Okay, thank you so much. Tigatoka ndebo sibona so mjadala. Wono mbia mono mjadala lumwete no muya. Uhuru agweneta siku kiandage 10. Uhuru no mubani. Uhuru na tebete nga obugambi boira nese bisakwe bike. Uhuru talende buru nyingi yo korama abasaja bandi. Alafu bona bakonya kurera abamuraho bakorera mbali amanyi ngari ekingondi baitete bona asire ko bagwani. Wata magara bage togendere busibona. Lebirengere bya. Nde Uhuru agakora buyaga to murayi. Murayi yo itoma edebo rede tigae aigamwanga raese. Bono abamuraba ababunga abagoteba nga Uhuru bale nko bachegiale. Namabira bagosa bambali bobe. Okay. Kyagera barorire nga yokire. Bono buno yemuru kumeninga kikweigwa kwana mangana yetari kumura lakini akomotebya bomura aba okubagayana. Kyagera oro barorire amagoso babuwapi. Okay. No yundo okeire asesene. Amanyenga Ruto nguchikorita yare. Okay. Erena chikoeguo. Okay. Wona so bwenge nkole. Abamprawe bakurwense meye moyoka. Igobone bagendrete gosege tok ogwantam. Okay. Igantigerego ata tiganya zago zezeni. Asante sana sema mbia bono sekuru asese nsoko bwakire ntaitendara bwate kwarakire sana. Hello. Narego debo yo minto Innocent bwakira somo nene. Bwakire biya sana keyeli ogirie TV totegerera muino ntegerera. Oyo gaguru kunga Dickson musikisi kurwa monyero wodi ase enyororo ibegeta mache chinjira kweda to kunya kunyune chinsanyi kono narego tebaiga. Moko nyune chinsanyi. Odo kunywanje dudana kuliki bisanda rende kubyasirete. Igamba chara maya yabegire bulungu. Ega asia kolire nengi yabono narego tebaiga na inchitindi ale na baminto. Omosike Uhuru Kenyatta. Ega asia okora nengi ya. Na inde nade no Uhuru yogo kwana kerio kokani kwa ego tagete kurwa somo yoye.
bono rende gaki onya abantu basokire nero ororire nga nenjo mumuro yo nere narorire kiagera nonye negero tugwa gachi kura otokorora omuntu tokwa nero ororire nga yaya oyo nero urakonyense ingigekogera igisakwe gikero kigiuka geguraramika abandi batayiguraramika igotiga batigayi babwate oyo nande natotebeti nga kawe dere itiochire nani omogero oyo minto chire bagateba nga yaya mwa oyo nere narorire murahe chikura urabakonya abantu bakaigino takirende mwaroje buna yabete bantu mbaigino etebo babekerete gorio koboko ono rende nare goteba iga kai nero ororire nga oyo nero mumuro isaine urache gokonya abantu baminto na kwachumura kenyingima nando rasiri no ene birangereri bikororekana obire bibe okay igorende ncho nare goteba iga tigaba mutige akwane nere bunuko gani kwaye korembia mono tigaba ande bachangi. Asante sana guru Chinsemechi amonyerera goteba baruba bwate bitacho biguna gongo kamache igwetakare goteba nga omuheshimiwa bwenseme yuga bigite asebara atebe ngalisha bigirito ndiriko rukunga gotebinde narore message nire achire ngo confirm manyego gotebia aseli etalia yelisha bikiria bere ligosiri ogima bwaye sema bia bona soko bwakire soko bwakire ningo to kwa nera madam bakire bianje ngoro ka Violet Kausi Violet twendere ngayo kwa naguru uko na Kiambu okay togende busia so mjadala nje nare go jangia hiyo orumbi yari nande nje ngomo support sana because oite korigere binonye ne point chokaruete ne point gite chiamana ubona abaiga umete kya umoto bwata matunda oikomo churigen agera litunda likoraki liwe Ligobana ko baba maite ngikere ase ouru that's why bakumuminyokiga igaba Kenya nombara gumbaroche igonje nali kumusabira manya samurende amokonye ndo ka 2027 nabwa to right boy Biamono Violet ano toiro murai no ko asante sana Biamono Violet kurukiambu soko bwakire soko bwakire bia yaone landline ya gere landline to kwane niko to kwana nere sema bia bono okwana charge nyambane ngayo berete mwembe busongo mwembe busongo use mwembe Mombasa mwembe ga taoni ga maiga ya mutia munyinkwa okay to rwebe to birengere bia sema bia bono ona ngoteba iga esa elibo gambio bole na ndepeli ya mala na rutu mutua ando bato tetu kuru maiga no morai to kara wengo morai to uri Kenyatta tokai to bantu bai na bantu bande toka mochereli wono bogambu abo gangu ambia bwa lenga na ndo bona sisi ande ya bona si avere we toka the information ku roll set ane kero mondana bwa freedom of expression biya mana sana tiga nyoendo trio mo monto ito tiga mwendo sto ndo jimotu na ande tono ole na jimotu mangana avere. Asante sana kuri Chinsemechi amwembe. Asante. Thank you so much. Soko bwakire. Bwakire bya nigo to kwa nere sema mbia bono. Jira kuru Kiambu biyere. Kiambere biyebe. Okay, bono muraibu enso mukuru Uhuru Kenyatta tebekanire gakare korrekana kuburwa libaga lyokobo mugaka buya agaya na mangane kerabe ire so gwesona na siasa. Oyo minto murari. Nje serikali yarorire nga nebwata magosa webolinga yare are ko support serikali ngo munkwana barengeigo sinenge barorire mbwata magosa barocho support yo mondo mungao bona kibako muruseria magosa okay akini rendo murai mukoro mbuyare okay asante sana yeah. Biamono guru Chinsemechi Kiambu asokuru birengere byago somorobelie bwensoko bwakire nsoko bwakire
Keyeliogirie TV na rimiri na wendi okay karwe birengere bya onanda totebi ningo tokwanere sema mbia bo ndio mali nja skul ngong bieren ya skul ngong okay ndio na dewa na watu kila dikia yo kwana hello ningo tegerete yala kobanga uru otebire maruto mirale amarungo mana wali diboli ngota banga uru awate dio kwana ana baru mokanya niwe na moya yakuru rabanga ni kurale watu bari mokanya zako ya mokanya ngataje kuna abana tegera ari abana mugaka tambo kirugyo komura biri bibwenerete chibes chia retirement esenja korekana active in politics ba tebekera quality bon tubwene tiko comment kende ya kwa na kore me kar quality na na ka ka na ukura lewa ta ka ka nga greti ni ya bul ka tole igo wal bu okay ande tiga tu support na te na ro je te to ru mu na wana wana ko te skuru nga te ko tele ka te ni ko ko ne skuru wa te bunga mada na ga jiraja o te bone tukumeti na ra ko ba uru aro ko ande gal to ba. Asante sana kuruchinsa mechankong asebirengere byago buna nago tebye semambi abono togendete kuligerelia jiu jumbe nindo chechitigalete chitakabire chibe chinsa isato tatendara aligerelia abantu mbali batumira ujumbe yabo gochaga igase studio kagera ngendete kuligerelia chisimi chino chigo changa chirendara bwata yengo yebwatande muyamono bwakire wiya tiga uhuru aibwe obosibole bwaye batige ko korakie kagoteba como pimera embeo chibesa chiaya egwe batige go chitumia buna ekegoserelio yoko onyara kababa ko mukirio no mulisio ndie kikuruga iga Nairobi asema mbia bono aberega kuru birengera biyaye asenchira yowekirano ensoko bwakire nsoko bwakire buya ningo to kwa nere sema mbia bono oyo no ndie kimasira ko Nyamira nene sana Nyamira semo kie Nyamira Nyaramba Kiabonyoru. Nyamira Nyaramba Kiabonyoru. Mambi abono togote bumuske Uhuru Kenyatta nigabwenete gwitigana siasa. Abuna bana siasa bande bamwe bakomote iboigo. Karuo tiga togosoria aye kwalitaire. Ora leki ngote biga. Abuo umuntu wabwede makyanya tari kende bakumubunya. Yabaho kubuze makyanya babonanko ngokore. Oite yetiri uru bakurwanya uru ari kuyakise ngira macho ru monto ye oba oya uraire ndebya. Okay. Takuwa ti wegene nke yagwa ni matana matyangi babwate matyangi ne to bwato murai na ne to wakati problem. Okay. Asante sana kuruchinse meche Nyamira na ndemona asibirengeli bya unta tempuga tenere yo mweli kwakire sana timanye tinga wabere go gwaka sana tiganye bwate tubasa goteba ngangocha na gotiga kera kire suku na gokwana ale zoko diri enzoko bwakire agile mira kere yo sana ngokwana wabere go Kayeli Ogirie TV Kayeli Ogirie TV Kayeli Ogirie TV Pipeline okay Kayeli Ogirie TV niko igwete Ningo igwete Kayeli Ogirie TV ekero gotwakera gaki Kayeli Ogirie TV ntotagetigo kobutora otogotaka kwa Kayeli Ogirie TV na litoko ibu yensoko bwakire Ningo kwana oyo Oro kwana pia wete ya utawala Nairobi Githunguri yole Githunguri abwange na Capital Center Githunguri yegero utawala pero kwenda uchinga Okay ona njine ngokwana ya no murai mukoro ya na ali ya na gera na bwa to rei kwa boko bera tata ki bona ga kijiba sijali taya bona baegu tabatike nungi bara ko ngari kijira bako murai wa muire na tigaberete atata gite Linda toliye taroro kero mundu nabwa to bore ikwa ebo kabera se tebiya gane yagira no moke ado to no engo
bado nenda no Mkenya. Nero no Mkenya. Asante sana. Na beta ki wali badali yae na bera sasa kite ande toro jojo romo gusio ito. Okay. Singi nande tara nya gocha digo jao te dia tomo boko ende tara ndo gocho. Asante sana. Thank you so much kuruchinsa mechagi thunguri chetri chita ibire maga chinsa isato mwancho murigeri murobeli nensoko bwakire togendo mutima kumusini ntokoirana na ande tubwate chisimi chaina simukuru birengera libito amini birengera libyao kero monto totebi nganki kiliayo bwate ese birengera libyao kubwate kana nengane yagendete asibono iga oyoro mo seneta bwense Emilia ya Nandi Amos Cherargei agendete kuiru muswada ase bunge wokomura biribya ibikurunga benefits cha retirement. Bumugusi ensengongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igogo kumanya ayarabe gagwateka korwa ase omuchomone no Nairobi erietariane Linet Nyambane Umuchomone no Nairobi Kisii Nyamira Nechingongo chinde chense ya Kenya abari kibaitomba bakorentera mangana magia asenchira y'obwikirano imanya mange nabo igobwatira n'Ensoko TV koigeka chingenjo cy'omugusi Ensoko TV oboroso bw'omugusi Mukabora ingerango oyetigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bona omwancha omurigereria ayabune mututire bwetigosori ao nobe na kirengencho yokogokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Egeteseni kia ogien Soko TV. Ibona nge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera chigosori ao obwikiranu. Tomo cha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona eta Suarez mogosori webe iyokolio kerariko oliechi mamosi igochakera egetone gichinze sana na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amo nabanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kicyagara Ensoko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira cyago goikaransanse na kobeke TV yawo kwene kingangwe somi uregekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro geto hasi tokomera nabaga kabasamwerere naboiga bangi nabanyika eriko kwanero kwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yomugusi kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro ime yetiri yawo nambe Ensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi Yegoro yeito ime Ensoko Ensoko Yegoro yeito ime Ensoko Ensoko ibyengia yakire ngumanga bunalero Ensoko obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende talinchira ndio sura krobulimi obiyoke enyoreri bagalia bene kwaibwa megerio chisemi nobosemia igori obulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya Gaya konyana eyisimegete ntera ngetia maraba ekonete konya gukina yo kamara bakonya kuyira nganya we kwama buya beka chibuti
imokio bokombe tosoe mogondo bweli nebisumu ime na Pathwell Machine. Kile siku ya Jumanne chinsa ni bere chamura goba wika chinsa isato asomoro bere oberemi no botugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro ka Pathwell Machine. Asomoro bere boberemi no botugi ime Yensoko TV oboroso bwomugusi. Eye Yensoko TV oboroso bwomugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eye Yensoko TV oboroso bw'umugusi. Mbaga yechinsa isata sema mbia bono mwancho muligeri toro sumuro belian soko bwakire na namono togendete kuligeri yali atungeta mangana siasa na ndi togoteba ngane kiureri kyo muligeri tuikaransa na ayega iga kera tuatebire ne kiureri no tole na ayega iga tuikaransa tugona gukwana kero gukwana na inche ende getangani geli gwakikishanga kwanyara kwa bago keliogi eliogi yago tonyara kwa batugukwana asenchira ebwenete elia ebwenete mwancho muligeri na ndebe na nagotebi abuna gutuma ujumbe yawo gaiga ko chase studio elitobe tugukwana naye senchira elia ebwenete asemambia bono tete korra bali basoire sensemo ya Facebook tigandara aranga ninki bago kwanera asemambia bono indo chega iga yokurugotiso murata kuru agurungo otiso murata babu igale chinsemo chiri cha basi nyamacha agoteba munyanga agoteba na wapata poa sana nasema Kenyatta ako poa, wacha ape wengine mawaidha. Arochega iga yomo igoroja sokuru aye nse yogoteba yokuru ninyeroche tindigo kwana mange semambia bodo yakagera kwa ruli birengera libyago na bombiro che semambia bodo asegati abali bagendete gukwana na nawe tebi namba itogere 0788666663 enere nambogo twakiresi migo chagaiga na namono totomere ujumbe yaga sensemelia WhatsApp na gototebi birengera libyago mbire biebi asemambia litonyal ka batugukwana na koranga ngakibwendete na namono nindoche bale bago na gutuma ujumbe ntete kurarigirili bali batumira ujumbe na baramumba some egere manya kwa banguruli baga oyakuru kunga Leonida Ongira from Manga. I'm 19 years old.
and the university students on long holiday. Okay, bijamono sana na nde galikia message yaye lakini egitaseni gitu gikuru kwen Soko TV igokwalika goyagenda suru wao igani doche kirandeni simbi yamono na kororire gogoteba ogukwania abantu bonsi pibagachuba kurende se mambia bone gento tokorane contribution astoko batogokwanira biri bitungete amangana ali umwanchu muligereri igoro ya siasa na mono muraibwense Uhuru Kenyatta tigante bomo oyo murayi mukoro bwense Uhuru Kenyatta gekogera engakiri ari ngo murayi bwense ke bindi kia etete akagenda retire nabwate package ya yekera chiri retire kabesa ngara koye gukaye ntwaba tugasoma se kigazeti kera twaba tukurigereria na gotebinga ningi kirige gukwanekera lakini nende ekera twareko batukurigereria na ndenda aragotebi kibese chiko chikoba chikurigereria kunajira regeya sagoteba bono gatagete chirusi gworo muske Uhuru Kenyatta nigabwate chi milioni 34 echi agonyara kwabaga kwaye gomna elamsa musikiri chigo cha sobwamo chie kurukungane pension ye chitamu bere chiri abetega ko bumurai bwense igo totebenga 15 isate setamu entangane kabere omunyara kabaga kwaye chibese chiekiro mutinye milioni ya menu guteyemo chibese chinigo chikoba chikomo konya ase pension nande bateba nige kobage korengana niwa aso musharo uli ariko bagagwa kana lakini bona ko 30 asemia 53 asemia 80% chibese ariko bagakonyora bunu murai bwense nabo igo mwanchu muri lingo kwa na balegoro ye chibese chiri akwaye guchiakiro mwaka chikurunga annual gratuity ye chi milioni 50 ebere na ibere 72 million nabo igo nabwa tabakoli emirimo bali bakumubwate siasa okoli emirimo yaye akira lituko bale 34 aigango kwa na balegoro yabalendi baye babere nabo igabwata bakarani baye gusaba secretary gusaba liki bale bane nabo igo nabwate abantu bali arabe gagotoma gendo ngoyelie egento getegendo ndetereri rube kana ara okando orora chitinari na koranga nga yumura yako bagakogenda nigo bale bane abantu babwate nigo bale nabo igabalendi baye abwate nigo bale bane egati yebintu biri nandako bagakoyegwa n'ikigarinye iki kigo nyarakoba gakwe guchilimo zinibere na chigari chinde chikire asekerengo ligonga sports kai cyakabaga gotumeka nabo igo mwancu muri nigo kibekira asekerengo giye cinji ni kiriketa ariko bagegwe tani bagateba kiri busato wikakiri buinye bagateba sisi nabo igo nabwo ate allowance kiri chikomo konya gwaka na bune nyumba bona kwa wi allowance ye nyumba kiri bu chimisato onyara ko bagakwa mafuta ye kiri bu chimi ibere nabo igo nyara ko bagakwa gukiri bu chimi ibere necho chikomo konya asekera ko genda ndonsi kwego kyo gusikendi kili yarabe gakwa ni gukora nabwo ate cover ya medical eye komokonya konyara kwa hakonyoro burwalia kirata geteko genda chinse chisiko no nyani gaiga sense ya Kenya nabo ige passport yaye nigikuru diplomatic passport iye komwanchira anyara kwa bagakwiruka kurwa nseme yende gochiese yende kurwa sense ya Kenya tabwati mo chandonde bwensi na namono mwanchu muri nabwate ekonyara kwa bagekomwa libageli nigabwate bwenete gukora chisabalinye ase kero mwaka kuchia chinse chisiko na nene ekera kogenda gabu mwanchu muri taliko nyara kabaga konyoro mu chandondi bwensi negatie bintu biri toko batokurigire naboniga ebino bichera rige yagoteba bitakeire bona birusi gwore binde yakogera bwesoiri asamanga na siasa kwa igumuru komene bunagoteba ntagete mo director to kera togenda to nakubwata chisimi na ndaba ko chairorero igumuru komene bunagoteba naye tubwate buna a big brother naye tuligireti nayo mugaka bwikenyoro ekera tutaliko igwana samariogi nayo gocha gwatorenganani kera tutabuga tyo gwanjana gwaito nayo gotogaya no tobeka sobwamo tagete turaiguri yogiri ya mur comment maikoira na tobwate chisimi. Sasa juzi mzee wetu Uhuru ameritaya. Ukweli ama sio kweli? Sasa yeye badala ya kuchukua ile ushukani ya mzee ya boma ndio shida ikikuwa katika inji yeye ndio angeita sisi sema waziri Murkomen kuna kitu kona pale unajua nimewahi kuwa rais kuna maneno iko kona hapo kana namna hii rais Ruto unajua wewe ulikuwa deputy yangu lakini sasa umekuwa rais rekebisha pale na pale anaita watu wa opposition anawaambia twendeni pole inji ni ya maana zaidi msitumie matusi sana msifanye kupiganisha inji hiyo Uhuru angefaa kuwa mzee wetu wa kijiji inaitwa Kenya mwenye tuna consult tunaongea na yeye sijui sasa tutatuma nani kwa sababu yeye ndio tungemtuma yeye ndio mzee tungemtuma kwamba ongelesha watu fulani mimi naomba mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye nilimfanyia kazi nikiwa majority leader wake akuwe mzee wa kutegemewa
kwa jamii na kwa taifa, kwa sisi wote kama mzee wetu ambao anakuwa consultant. Akijiingiza kwa hii fitina kidogo ya siasa ya nini, Kenya tutakoza wazee wa heshima ambao wanatushika mkono kwa ile kazi tunaweza kufanya pamoja. Ama namna gani jameni? Ingekuwa mimi sasa nikiwa waziri wa interior, jioni hivi nampigia simu ananiambia si mbaya, lakini kuna mahali hapo tufanye hivi, kwa sababu hapo now the country has invested in him. He is a president. He was a president for 10 years. He should actually be available for counsel and available to counsel both opposition and government and become an elder that can take all of us together tusonge mbele. Hiyo ndio itatusaidia sana. Mimi sitaki kukosana na heshima na yeye, na sisi hatutaki kujibizana na mtu amekuwa rais wetu before, lakini asijizushe kwa hii watu ya Kasongo nini, Kasongo what nini. Awajie hao wafanye hiyo, yeye mwenyewe akue above hapa, ndio sisi wote to consult. Na that is also what we will be expecting of President William Ruto. Akiritaya akuwe mzee wa kijiji ya Kenya, aunganishe Kenya mzima, anaita sisi, atakuwa anaita sisi, anasema wewe heri kuja hapa kaa namna hii, unakumbuka vile tulikuwa pamoja. That way nchi yetu itaenda kusonga. Na nchi yenye iko na former president, former vice president, former nini is a very good country because it means a democratic country and it has invested in its own assets in terms of human resource. Kwigure ningwana yo muwaziri Murkomen Kipchumba agatebanga bona tubwato mugaka na nego gerore tuburu esiko kuruno na saba amate kerora yebono gotegerera iga kwa rest wa mochire gwacha gwatotebi njirande na renge majority leader ase bunge engaki yago lina renge senate gobono undangeli no nyembono take gontebi gintu gite nabonko igwera tigagwe sona nia samangana siasa igara abaseko gakorete gintu kiri umwanchu murigeri asagotebanga irarete umuchando yona boko nyara kaba gukurigeria asemambia bono chitaika chitire 13 isatu asemambie togendete kaba tukurigeria ningi kiri kigendeta senseme ya siasa bwa kesi migochagaiga ase studio number itegere 0788666663 inere number itonindo chega iganaro kuna gwaka nsoko bwakire ngaki bwakire bwakire buya ya ukwana na wizire inga yokwana gro kwana ujese na maji pipeline yole pipeline side ke side ya pipeline stage 1 yanga karibu na Aston Villa aiganga na Aston Villa okay no narorira ega abu ni manya tororo no manya tororo toje tumira naye okay aya David tatei bodo semambia bodo tatebia go ayebirengere bya umbire biebi mutata kwa ndire no mia maita wanda abo pinzani ndobari eba ringa insidiri buya eba ochaka ibisirani mapema ono wetenga kiragira tenga kwera muswada bunge jiraga italio yo upinzani no bwe serikali wana ero upinzani ere ibado wana bare government eba go pinyesa diende amoina kose baba te Powers Jones kinje bengeri bene bierengeiga kuruma wana etonyo montoringa aiga so gitariagia na so kiro montono kwa support na tinadikirenga oyo na korega azi paka nyana yori oro buganjirane njene ekande nere gwera bobe oze barojenga wanta musiriri wone wengeri bana ta musore babugate mangana magenderero yusia so babugate imboroje be kukando kiro montaga ngaki kameni ke goika kiro monto moiri ga sari indi deri na datu be kiri binto bi ainki akorire go sama kaza na mangano ka akoire pungi okay asante sana mbiyamona Wesley kuruchiseme cha pipeline ya Nairobi yago asenchira ilikuwa nyarako bagakuru nido chekira ndeni siga igagoteba rest in peace Shujaa Lichoni Mayaka lishabikindi liko rukulichoni Mayaka no mugakobere gakubwatie bitaseni bito byoborali asama tukamange nigaba gagosiri bugima bwa semambia bono nande indo chengora yakire na intu kwa niaba ya bitase kwa niaba ya bitaseni yito bya Soko TV ni gotogotaba engora yitogochia ase amate ye Lichoni Mayaka na namono ekira bagendete gwetera chinga kichi cyubukendu asoko musiria lishabikiryo tigatwira naso mujadala asemambia bono Soko bwakire na kubakire bwakire buya
gikwa bokire mbita makuru nyakore gento nare gukwana niki chema na chire ya gukwana uroche nyore president William Ruto gote bunga urwe omusaro yo uri aku pension na support yo sa gote ba mukore ide kopi na ende ndo jina gukwana niki mwate mondo tayo bwato moyo myani uru maremo siriro kolokula iro moro tinga oyo le one time wekero moya urito bugambi pata lakini la ila akateba kuna acha kaumo ake tinga kuchikachi kulima igobone gento rotenga bimpe ba ndo ko uru na ata yo moyo mera kuma toru kiro ruma tro mondo moro sana eda itiayo kwa pesni ae ite uskani na mangana siasa okay siasa ile kando na pension ile kando. Pension ile kando na siasa ikaba kando. Yes. Okay. Akero mwabe to kama mwana wana miso sasa huko na ninga. Ngizo to kwa na mangana mangi. Tayari kakende to kwa. Igo ne bindo bindo nga serikali. Ebuate injira gitelikere byo madumonto babo so kwenge matiani. Okay. Matene sumu sipade ya maitenga monto yo. Paka atu discipline. Ikobona kyoje ba kunya kukaza na kitokura. Monto yo te tabu ndege. Asante sana kuri chisemecho. Kwa bwakire. Bwakire bya ngo to kwa nerese mambia bono. Oyo tanja misema kurwa rafu. Kurwa? Arani aruri. Okay, mara ninga kigwa bokire. Wara. Ita de gandire de ko no ndo ma na ra u ba nya wala mu wa ku ku la. Ita mo ra un Okay. Asante sana. Biya mwana sema mbigia na eko mecho cha marani atabanga moga kotoraire biya tabwene tuna kubikirwa magana mangi doje cha butukira 20 maega yechinsa isato tigariteta ikeya matokoro murubiri soko bwakire bali abakogoti bachibuga ngo bono nende tokure birengera libino mototebi ngakino muroche Gerard Gay amos trip off into biria atakire kwa karura bisi ekora kororekana koba ase omuri oli siasa actively no ari bara ya siasa nabwate ensemeli yago support egento bagoteba nga kirabe no nekerensi ya Kenya bwate litaturi artabo mugaya ni omuya nabagototebia semambia bono tigatora igweyo nero mokogoti ito toko bwakire bwakire wiya menta chinguru mano minto igonkoro kwa bere korwa Moroni mbiyere ne mbure kona botu kidogo igolero mambingo tuere lero tuwe tino ani badia tuwe lakini rende ne roje kane yango lakini mukuru moiso ndengo tuyarenge sana okay igo no ntongo jikotebe ke monkelinga ki retirement yo mongwana Uhuru Kenyatta siri ya serikali ine bango ya bange no mbabwe ne tike bwati ya wele teko bwati yo kwana wera kini era enda aro so huwa gukwana gosa gukwana kulingana ne serikali no roje no nyana mo murai bwenze ija menyete kigari goro no akona kore kure nkwaro je ya matete na ya la seri ko kore rugari goro yo kore gobi no gose nkomanyora sale ojira komanyora sai go bwangire konyoro kabono ngakyo chara kore go setaka kwa no man okay asante sana serikali batero kana na ne konje tinga mu manyeti mono murai yenzera kini abantu babatayana na tebi bintu taikuigwa toka manyeti mono okay asante sana mu mayeti biyale na abantu bagotera abantu kuigwa bagukwana na bagukwana bagotera taiwo no ane ki waziri ako batayina na ko boka yagenda gari yote be igokore kyokore okay asante ngani ko kimo bagenda ono maete magana munayo insete ikogenda nje no mbuo za kobe nje yo nyana abantu maete na bagukwanga okay yemona sana thank you so much na aruguna gwaka bono ngo korande na atagete tebenga na igure birengeri mwancho murigereri
na nemona sengane yomo rai yomo korobwense Moske Uhuru Kenyatta na nemono ase tuigure nomba rai bali bakaba bakubwatira na serikali kurwa sekia makia UDA babere bakomoche birengeri byao nigotogote bambiya mona sokuru birengeri byao twesensemende gose akabere twabere tokwagachana buno mugusi asenkwana twakwana n'ibirengeri byao kwarwa na kwa niaba igeta seni gito yensoko TV semambia bono tukurwe ngona itogochia ase amate yo korokwa Richon Mayaka oyo ni gabere gakoba omubwatani bwokoro bwatia ebitaseni anemono togoteba yamate ya pole sana kira Dennis balimo koba asumurubiri bwokoro kwa mashabiki na nemono ase okonyoro ku mwanyoro gugwa kwa makweli asemambia bono chinguru ku Innocent Onyango twalingana Diana Ndemo iga asemambia bono na ekikosi kionsi ipi kilitwa bwatiranagia transmission gekora wana John Kibati kia bwatirana director Zack na boigo Ango J nigongo gote bye bye mambi ningote bitwalengenere na ere lietalia ngolimanya chinguru ku Innocent Onyango na igura guru ku Lois bye bye.